Alô? Läuft das Ding? Alô? Guten Abend, verehrte Damen und Herren. Boa noite, senhores e senhoras. Ich spreche Deutsch, Französisch, Italienisch, Englisch. Ele fala alemão, italiano, francês Englisch. e inglês. Und in der Schule habe ich 6 Jahre Lateinisch und Griechisch gelernt. E na escola ele aprendeu latim e grego. Aber ich hatte nie das Glück, Ihre wunderbare Sprache Portugiesisch zu lernen. Mas ele nunca teve a felicidade de poder aprender a nossa língua. Und deshalb spreche ich in Deutsch. E por isso que ele fala alemão. Sie Mas werden, ele jetzt, entende. Sie werden jetzt 2 Stunden lang unmögliche Dinge über Ägypten hören, fantastische Dinge. Vocês durante 2 horas vão escutar coisas fantásticas e inexplicáveis sobre o Egito. Und dazu die richtigen Bilder. E com isso as fotografias. Das hier ist der Tempel von Abydos am Nil in Ägypten. Esse é o templo de Abydos no Nilo, no Egito. Der Tempel wurde gebaut von Sethos I. etwa 1300 vor Christus. Esse foi construído por Setos Dem o primeiro, etwa 1300 vor Christus. 1300 anos antes de Cristo. In diesem Tempel drin finden wir herrliche Darstellungen, heute noch farbig. Dentro desse templo a gente acha pinturas fantásticas, ainda bem coloridas hoje em dia. Hier übergibt die Göttin Isis dem Pharao Sethos ein Geschenk. Aqui a Isis dá de presente para o faraó presente. Es muss ein wichtiges Geschenk gewesen sein, sonst hätte es die Göttin nicht vom Himmel gebracht. E deve ser presente importante, senão a deusa não trazeria ele dos céus. Man nennt dieses Geschenk einen Jetpfeiler. E esse presente se chama Jetpfeiler. Und Sie sehen, der Jet ist sogar größer als der Mensch. E o jet, vocês podem ver, é maior que a pessoa. Aber kein Mensch, kein Ägyptologe weiß, was ein Jet überhaupt ist. Mas nenhuma pessoa e nem egiptólogos sabem o que é jet. Es gibt nur dumme Spekulationen und nichts Sicheres. Só tem algumas especulações tolas, mas nada é certo. Jetzt gehen wir durch den Tempel von Sethos durch. Agora nós vamos atravessar o templo de Setos. Und an der Rückseite des Tempels ist ein Loch im Boden. E no fundo tem buraco no solo. Und da sind fantastische Ruinen, wie Sie sehen. E lá tem fantásticas ruínas. Monolithen. Monolithen. Und man nennt diese ganze Anlage das Osirion. E tudo isso se chama Osirion. Weil die Legende sagt, hier sei ein Körperteil des Gottes Osiris begraben. Porque lá a lenda fala que foi enterrado o corpo de Osíris, a cabeça. Wieso ist hier Wasser? E por que tem água aí? Der Nil ist nur 50 Meter entfernt und wir sind hier vom Niveau tiefer als der Nil. So drückt immer das Wasser rein. O Nilo estava apenas 50 metros afastados e esse aí é mais alto do que o Nilo. Jetzt muss ich Ihnen etwas über die Evolution der Technologie erzählen. Agora eu tenho que falar alguma coisa da evolução da tecnologia. Unsere Menschen waren mal Steinzeitleute und sie haben Pfeil und Speer und Bogen erfunden. Os nossos antepassados foram pessoas da idade da pedra, eles inventaram os arcos e as flechas. Später haben sie gemerkt, wie man Steine bearbeiten kann, kleine Steine natürlich. Aí, mais tarde eles perceberam como é que eles podiam manipular pedras, mas pedras pequenas. Wieder später haben sie es geschafft, harte Steine wie Granit oder Diorit zu bearbeiten. E mais tarde eles conseguiram mexer e usar granito e biorito. Man hat gelernt, mit dem Stein umzugehen. Man hat gelernt, auch schwere Blöcke zu transportieren. Eles aprenderam a manipular essas pedras e também usá-las. Das nennt man Evolution der Technologie. Die Evolution beginnt immer im Kleinen und wird dann immer raffinierter, immer fortschrittlicher. Isso se fala evolução da tecnologia e sempre começa bem fraca, bem pequena para se tornar maior. Hier im sogenannten Osirion ist die Evolution der Technologie auf den Kopf gestellt. E aqui a evolução ficou de cabeça para baixo. Sie sehen, das hier ist bereits geschliffener, polierter Granit. Isso aí vocês podem ver que já é cortado e polido granito. stammt aus Assuan, etwa 400 Kilometer von hier. Ele vem de Assuan a mais 400 quilômetros. Man musste die Vorrichtung haben,
das Ganze zu transportieren, das sind Blöcke von bis zu 50 Tonnen. E vocês têm que ter em mente o transporte são blocos de 50 toneladas. Man musste die Kranvorrichtung haben, das präzise einzusetzen. Eles tinham que ter os guindastes para poder colocar esses Man colunas. musste das Ingenieurwissen haben, bestimmte Dinge auszusparen, damit sie exakt auf ein Gegenstück passen. E tinha que ter conhecimentos de engenharia para tirar algumas coisas para poder encaixes perfeitos. Nun ist diese Anlage viel älter als der Tempel des Osiris. E esse monumento aí é bem mais velho do que o templo de Osíris. Sie sehen, der Tempel von Osiris ist ja da drauf gebaut worden. Das stand schon vorher. O templo de Osíris foi erigido em cima disso aí, isso já estava antes. Die Evolution der Technologie stimmt nicht. A evolução da tecnologia não está correspondendo. Die ältesten Blöcke sind die perfektesten von der Technik her. Hinterher kam nur noch Ramsch. Os mais velhos blocos são as maiores perfeições da tecnologia, os outros são tudo coisas mais simples. Und das ist das Rätsel von Abydos. E esse é o segredo de Abydos, o mistério. Jeder hier im Saal kennt ja, der Sphinx, die Sphinx, das Sphinx. Todos vocês conhecem a esfinge, em alemão fala o esfinge e este esfinge. Sie alle kennen die Bilder vom großen Sphinx vor der Pyramide. Vocês todos conhecem a esfinge grande perto da pirâmide. Dieser Sphinx war nicht immer sichtbar, der war manchmal vom Sand völlig verschüttet. Essa esfinge nem sempre foi visível, ela estava toda encoberta com areia. Herodot, der Historiker, stand vor der Pyramide und hat die Sphinx nie gesehen. Heródoto estava na frente dessa pirâmide e nunca viu a esfinge. Nun gibt es nicht nur eine Sphinx, es gibt viele Sphingen, das ist die Mehrzahl von Yeah. Sphinx. Ele disse que não existe só uma esfinge, tem milhares de esfinges. Es gibt nicht nur den Löwenkörper mit dem Kopf des Pharaos, es gibt ganz andere E Kombinationen. não existe simplesmente essa esfinge com o corpo de leão com a cabeça do faraó. Tem muitas outras versões. Den ganzen Nil hinauf, wo überall Tempel stehen, gibt es überall auch andere Sphingen. Em todo o Nilo, onde tem templos, tem outras esfinges. Wir sind hier jetzt zum Beispiel in Luxor. Aqui nós estamos em Luxor. In Luxor, da gibt es zwei Tempel, der Karnak-Tempel und der Luxor-Tempel. Em Luxor tem dois templos, de Luxor e de Karnak. Zwischen den beiden Tempeln ist eine Distanz von 3,8 Kilometern. Entre os dois templos tem a distância de 3,8 quilômetros. Die ganzen 3,8 Kilometer waren flankiert rechts und links von Sphingen. Os dois lados dessa alameda estão cheios de esfinges. Hunderte von Sphingen. Also Wie? Hunderte. Ja, Hunderte. mais de 100 todos. Heute sind nur noch Ruinen da. Hoje só tem ruínas. Und wenn Sie die verschiedenen Sphingen sehen, das ist nicht mehr dieselbe Sphinx wie vor der großen Pyramide. Hier sind ganz andere Kombinationen von E essas esfinges não são iguais que nem a grande esfinge, são combinações totalmente diferentes. Die Typen haben sogar ganz schöne Gesichter. E até alguns têm uma rosto, uma cara bem bonita. Jetzt sind wir in Saqqara vor der Stufenpyramide. Agora nós estamos em Saqqara, na pirâmide de escada. Wenn man der Lehrmeinung glaubt, der Archäologie, soll das die älteste Pyramide sein. Se a gente quer acreditar, a arqueologia dizem que é a mais antiga. Ich glaube es zwar nicht, aber darauf komme ich noch zurück. Ele não acredita nisso, mas ele ainda vai voltar ao assunto. Tagtäglich stehen Tausende von Touristen hier. Todos os dias, diariamente, tem milhares de turistas aí. Sie schauen hinaus in die Wüste Eles olham para o deserto und sie wissen nicht, dass unter dem Wüstenboden eine riesige Anlage liegt. e eles não sabem, não têm conhecimento que embaixo disso aí tem uma grande conglomeração de outras coisas, construções. Da unten liegen Kilometer und Kilometer von Tunnels und Gängen. Lá embaixo tem muitos corredores e túneis. Und auch Gänge, Korridore etc. Yeah, und Gänge, e passagens e outros corredores. Und oft sind die Anlagen doppelstöckig, also 2 Korridore übereinander. E às vezes tem de 2 andares. Wir gehen jetzt in so einen Gang hinein und Sie sehen, der ist so breit, man könnte mit dem Traktor hineinfahren. E ele tá bem largo que a gente podia entrar com o trator. Und rechts und links sind Nischen. E do lado esquerdo tem nichos.
Und in den Nischen die größten Sarkophage, welche die Welt je gesehen hat. E dentro desses nichos, os maiores sarcófagos que o mundo já viu. Der untere Teil des Sarkophags wiegt 60 bis 80 Tonnen. A parte de baixo do sarcófago pesa de 60 a 70 toneladas. Alleine der Deckel 20 bis 40 Tonnen. Somente a tampa de 20 a 40 toneladas. Wenn das nächste Bild kommt, wo schöne Kante hat, bleibt drauf stehen. Jetzt da zum Beispiel. So. Die Entdeckung dieser unterirdischen Anlage ist ein reiner Zufall. E o descobrimento dessas coisas subterrâneas foi simples coincidência. Die Archäologie wusste aus den Büchern von Herodot, von Diodor, von Platon etc., dass die alten Ägypter einen heiligen Stier verehrt haben. Isso foi pura coincidência. Eles sabiam de Heródoto, wie hieß der andere? Platão e os outros, eles sabiam que existia isso. Por causa da coisa do touro sagrado. Der heilige Stier war der Apis-Stier. O touro sagrado era o Apis. Apis war nicht ein normaler Stier, der auf normale Art und Weise gezeugt worden und geboren worden ist. Nicht normal. O Apis não era touro normal que nasceu normalmente. Apis, so sagen die alten heiligen Schriften, sei direkt vom Gott Ptah gemacht worden durch einen Strahl vom Himmel. Dizem os antigos que o Apis foi feito pelo Deus Ptah diretamente com um raio celeste. Nun hatte man in Ägypten alle möglichen Formen von Mumien gefunden, auch gewöhnliche Stiermumien, aber nie die Mumie eines Apis. Então se achou muitas múmias até de touros e tudo, mas nunca de touro Apis. Vor 150 Jahren war ein junger Franzose, der hieß Auguste Mariette, hier draußen vor der Pyramide von Saqqara. Wie viel era? Vor der Pyramide von Saqqara stand der junge Auguste Mariette. Ja, antes da pirâmide estava o Augusto Maria. Mit dem Block, wo ich habe Notizen machen. Oder, weißt du, mit dem So, man hatte nie einen Apis-Mumie gefunden. Nunca se achou uma múmia de Apis, do touro Apis. Der junge Auguste Mariette, der Franzose, stolperte hier in der Wüste über einen Stein. O jovem Mariette, ele tropeçou em cima de uma pedra. Und als er sich aufrappelte, fand er eine Inschrift darauf und da stand Heiliger Apis, großer Apis. E quando ele se levantou, ele viu que tinha uma inscrição escrita assim: Grande Apis, Sagrado Apis. Auguste Mariette hatte damals gerade gelernt, die Hieroglyphen zu übersetzen. Ele recentemente tinha aprendido a fazer os hieróglifos. Wegen diesem Stein mit der Inschrift dachte er, vielleicht sind hier irgendwo Apis-Mumien. Wir haben ja nie Apis-Stiere gefunden. E com essa inscrição ele disse assim: quem sabe aqui eu vou agora achar uma múmia de Apis, porque nunca eles tinham achado. Auguste Mariette ging nicht so sorgfältig vor, wie heute Archäologen arbeiten. Ele não ia tão cuidadosamente como os arqueólogos usam fazer hoje. Auguste Mariette hat ganz einfach nur Dynamitstäbe in den Boden gelegt und dann Kerzen angezündet und hat es geknallt. E Auguste Mariette simplesmente botou dinamite e começou a explodir. Und als ein Loch entstand, rutschte er auf dem Hosenboden hinunter. E quando apareceu buraco, uma abertura, ele assim de bumbum ele desceu. Als man ihm Fackeln reichte, stand er vor diesem Sarkophag. E quando ele chegou, ele estava na frente desse sarcófago. Und er sagte sich, das ist eine derartige, gewaltige Arbeit. Ich habe endlich die Mumien von Apis-Stieren gefunden. Ele achou que era grande trabalho. Ele disse, finalmente eu achei a múmia de Apis. Man holte Stemmeisen und hat die schweren Deckel weggewuchtet. E com alavancas conseguiram tirar essa tampa. Achten Sie auf die Präzision der Arbeit, auf den Schliff, unglaublich sauber. Reparem como os cortes são perfeitos em todos os lugares. Auguste Mariette schob seinen Kopf in den Sarkophag und ist beinahe erstickt. Augusto Maria botou a cabeça dentro e quase sufocou. Im Sarkophag drin stank es fürchterlich. Es war alles voll mit Bitumen. Bitumen ist asfalto. Ele botou aí porque dentro tinha cheiro horroroso e ele não conseguia, quase sufocou, porque estava cheio de asfalto.
Man hat den Bitumen mit Spaten rausgestochen und an die Oberfläche gekarrt, so mit Schubkarren. Yeah. E aí eles pegaram tudo que tinha lá dentro com espase e tudo tiraram para fora. Im Bitumen drin lagen die zerhackten Knochen von verschiedenen Tieren. E dentro desse bitume estava cheio de ossos todos quebrados de alguns animais. Aber keine einzige Apis-Mumie. Mas nenhuma múmia de Apis. Hier stimmt doch etwas nicht. Aqui alguma coisa não está certa. Das Material von diesen Sarkophagen stammt aus Assuan. Assuan liegt 1000 Kilometer von hier entfernt. Essas pedras vêm lá de Assuan e tem 1000 quilômetros de distância. Assuan 1000 Kilometer von hier entfernt. Jetzt muss man sich vorstellen, irgendwelche Arbeitstrupps haben hier in Saqqara unterirdische Tunnels gebuddelt. Algum grupo, vocês têm que imaginar que eles fizeram túneis embaixo disso. Dann hat man rechts und links Nischen gemacht. Do lado esquerdo e do lado direito tem nichos. In 1000 Kilometer Entfernung hat man Granit aus dem Fels geschlagen. E mais de 1000 quilômetros de distância eles tiraram granito das rochas. Dann hat man die Granitblöcke, die 1000 Kilometer den Nil hinunter transportiert bis hier. Aí eles transportaram desses quilômetros todos até nessa região. Damals gab es im Nil noch 3 sogenannte Katarakten, das sind Stromschnellen. Stromschnellen, ja. Naquela época tinha 3 tipos cataratas em várias posições do Nilo. So, die mussten ihre Schwergewichte 3-mal von den Flößen runternehmen, an Land und wieder zurück auf die Eles então tiveram que 3 vezes tirar das barcaças, transportar por terra e voltar para as barcaças, 3 vezes. Und unten in Saqqara angekommen, wurden die Granitblöcke poliert in der Präzision, die Sie vorhin gesehen haben. E chegando em Saqqara, eles foram polidos nessa precisão que vocês observaram. Und dann hat man sie in die Nischen hineintransportiert. Man konnte sie nicht von der Decke herunterlassen. Die Decke ist geschlossener Fels. E em cima eles não podiam botar, porque era fechado, uma rocha fechada. Eles tinham que transportar lateralmente. Und wozu das alles? E para que isso tudo? Um zerhackte Knochen reinzuschmeißen. Simplesmente para guardar ossos quebrados. Diese gewaltige Arbeitsleistung nur um zerhackte Knochen und Asphalt da reinzuschmeißen? Somente esse trabalho todo para jogar ossos quebrados e cortados dentro do asfalto? Die alten Ägypter haben jede Lebensform mumifiziert. Os velhos egípcios mumificaram qualquer tipo de vida. Zum Beispiel Hunde. Cachorros. Oder Krokodile. Crocodilos. Oder Vögel. Pássaros. Sogar kleine Lebensformen wie Skorpione wurden mumifiziert. Até escorpiões eles mumificaram. Alleine unter Saqqara fand man die Mumien von 200.000 Krokodilen. Somente embaixo de Saqqara 200.000 múmias de crocodilo. Oder die Mumien von 4 Millionen Vögeln. E múmias de 4 milhões de passarinhos. Sie müssen sich vorstellen, 4 Millionen Löcher in die Wände machen. Vocês têm que imaginar 4 milhões de buracos dentro da parede. In diese Löcher hinein kommen sogenannte Kanopen. E dentro desses buracos eles colocavam canopas. In jeder Kanope drin ist die Mumie eines Vogels. Em cada canopa tem uma múmia de passarinho. Man hat also den Vogel zuerst ausgeweidet, die Gedärme in spezielle Öle gelegt, den Vogel mit Bändern und diese Kanopen reingetragen. Primeiro vocês têm que pensar que eles tinham que tirar todos os interiores dos animais, depois ainda envolver em bandagens. Und das alles 4 Millionen Mal. E isso tudo 4 milhões de vezes. Waren die alten Ägypter eigentlich verrückt? Os velhos egípcios eram doidos? Es sind nicht nur Pharaonen mumifiziert worden. Jeder Mensch wollte mumifiziert E werden. não era somente os faraós que eram mumificados, todas as pessoas eram. Warum haben die alten Ägypter das gemacht? Por que os velhos egípcios fizeram isso? Sie glaubten an die Wiedergeburt. Eles acreditavam na reencarnação. Wir haben in unserem Sprachraum ein Wort wie zum Beispiel Körper oder Geist oder Seele oder Bewusstsein. Nós temos no nosso linguajar a palavra corpo, alma, espírito ou consciência. Die alten Ägypter kannten das auch. E os velhos egípcios, os antigos, também conheciam isso. Sie sagten, das Bewusstsein geht in einen neuen Körper hinein. E eles disseram que a consciência entra num novo corpo. Aber nur dann, wenn der alte Körper erhalten bleibt. Mas somente se o corpo antigo fosse conservado.
Deshalb wäre es ein Verbrechen gewesen, im alten Ägypten einen Körper zu zerstören. Por isso seria crime no velho antigo Egito destruir corpo. Und was fanden wir hier in den Sarkophagen? Zerhackte Knochen. E o que nós achamos nesse sarcófago? Ossos cortados. Das ist doch alles ein Unsinn. Isso tudo é uma burrice. Sie machen diese riesige Arbeitsleistung mit den Sarkophagen, nur um zerhackte Knochen reinzuschmeißen? Todo esse trabalho pesado só para botar ossos cortados? Und was hat das alles mit dem heiligen Apis-Stier zu tun? E o que isso tem tudo a ver com o sagrado Apis? Die alten Historiker, zum Beispiel Diodor von Sizilien, aber auch Strabon und der alte Diodor da Sicília, die haben alle überliefert, die Götter hätten sogenannte Mischwesen, also Sphingen, gemacht. Eles foram orientados que os antigos deuses, eles faziam esses seres mistos. Sie sagen, die Bildhauer haben diese Sphingen in Stein dargestellt. Wir kennen Os artistas naquela época botavam isso em esculturas de pedras que todos nós conhecemos. Aber ursprünglich hätten solche Mischwesen tatsächlich gelebt. Mas originalmente esses seres tinham vida realmente. Tatsächlich findet man überall, in Ägypten, aber auch in Sumer, in Babylonien, Darstellungen von Mischwesen. Em todos os lugares, no Egito, na Babilônia e na Síria, se acha essas gravações em pedras desses seres mistos. Hier sehen Sie Wesen mit Flügeln. Aí vocês veem os seres com asas. In der Archäologie sagt man, diese Mischwesen arbeiten am Lebensbaum. Na arqueologia se fala que eles trabalham na árvore da vida. Das soll der Lebensbaum sein. Isso é para ser a árvore da vida. Haben Sie, verehrte Gäste, jemals eine DNS-Spirale gesehen? Vocês por acaso viram já uma espiral de DNA? Die besteht immer aus 4 Grundbausteinen. Sempre ela corresponde a 4 princípios. Genau wie hier. Que nem aí. In Wirklichkeit arbeiten die Götter am genetischen Code. Mas na verdade os deuses trabalham no código genético. Mischwesen kann es aus der normalen Evolution gar nicht geben. Esses seres mistos na evolução normal não podem existir. Wenn zum Beispiel ein Mensch so pervers wäre und er hätte Sex mit einer Äffin, also mit einem weiblichen Affen, es würde nie ein Kind daraus werden. Okay. Se fosse uma pessoa, ser humano perverso e tivesse relações sexuais com uma macaca, jamais poderia nascer uma criança. Weil die Chromosomenzahlen der unterschiedlichen Lebensformen nicht aufeinander passen. Porque os cromossomos desses diferentes tipos de vida não coincidem. Also kann es auch nie Mischwesen gegeben haben. Ein Löwe beispielsweise könnte kein Sex machen mit einem Krokodil. E aí, logicamente, crocodilo não podia fazer sexo com um leão. Wenn es tatsächlich Mischwesen gegeben hat, wie die alten Historiker sagen, dann muss es auf genetische Weise passiert sein. Se realmente existiam esses seres mistos, tinha que pela alteração genética. Was finden wir denn hier? Der Mensch hat normale Größe, der Elefant auch. Vocês veem aí, o elefante tem a altura normal e o ser humano também. Aber da werden Mischwesen abgeführt. Mas tem seres mistos aí. Sie sehen, die Lebensform hat gelebt, wegen er musste ja an der straffen Leine sie halten. Vocês podem ver que ele estava vivo, porque eles usavam ele na coleira. Hier werden Mischwesen abgeführt an der Kette. E o outro lá que eles estavam conduzindo numa corrente. Der da lutscht am Daumen. E esse ser aí estava chupando o dedo. Der da zeigt uns allen die lange Nase. E isso é uma expressão em alemão que faz assim. Der sumerische Begleittext sagt, Mischwesen werden in Gefangenschaft geführt. Der Hebräisch? Nein, der sumerische. O texto que está acompanhando ele em sumério diz que eles foram transportados. Also, haben Außerirdische Mischwesen gemacht? Então, os extraterrestres fizeram seres mistos? Und wozu? E para quê? Und was hat das alles mit Apis und den Sarkophagen zu tun? E o que tem tudo isso a ver com Apis e o sarcófago? Stellen Sie sich folgendes Szenario vor. Vocês imaginam esse seguinte cenário? Eine außerirdische Rasse ist in einem Raumschiff Jahrhunderte unterwegs. Vocês imaginam que uma raça extraterrestre muitos anos, mais 100 anos em viagem.
die kennen natürlich ganz andere Planeten als die Erde. Eles conhecem outros planetas assim não a Terra. Es gibt Planeten, die sind größer, also die Anziehungskraft ist stärker, man braucht größere, stärkere Muskeln. Então eles conhecem a atração desses planetas e de alguns são mais fortes, então eles precisam de músculos mais fortes. Es gibt Planeten, die sind kleiner, wie zum Beispiel der Mond, da können sie mit wenig Muskeln riesige Sprünge machen. E tem um planeta que é menor, que nem a Lua, que eles não têm tanta atração, que eles podem fazer com menos músculos grandes saltos. Es gibt Planeten, die sind näher an der Sonne oder weiter weg, es kann heißer oder kalter sein als Tem hier bei uns. planetas mais perto ou mais longe, depende, aí a temperatura também altera. Nun sind Außerirdische auf der Erde und beobachten ein Krokodil. Aí vêm os extraterrestres e ficam observando um crocodilo. Und sie sehen, das Krokodil döst an der Sonne mit einem Schuppenpanzer. Es scheint hitzeunempfindlich zu sein. Aí eles veem que ele está deitado no sol, se dourando lá no sol, e vê que ele parece ser insensível ao calor. Oder sie beobachten, wie der Löwe mit seinen Pranken eine Gazelle schlägt. E eles observam também que o leão, com aquela força, com a pata dele, ele consegue derrubar uma gazela. Und sie sagen sich, wie wär's, wenn wir die Hitzeunempfindlichkeit des Krokodils mischen mit den Muskeln des Löwen? Aí eles pensaram, como é que nós vamos fazer essa insensibilidade ao calor do crocodilo com a força dos músculos do leão? Und jetzt fangen sie an, auf genetische Art Mischwesen zu produzieren. Então, a maneira genética, na alteração genética, eles começam a produzir seres mistos. Eines dieser Mischwesen war der Apis. Desses bichos mistos foi o Apis. Der Apis war nur zum Teil ein Stier. Er hatte zum Teil auch einen Menschenkopf. Esse Apis só foi uma parte, touro. Ele tinha uma cabeça de gente. Das erinnert an die griechische Legende des Minotauros. Isso lembra a lenda grega do Minotauro. Oder Mischwesen erinnern an die griechischen Legenden des Kentauren, halb Pferd, halb Mensch. Ou também do grego, que ele lembra ao centauro, que era meio cavalo e meio gente. So, die Außerirdischen schaffen Mischwesen, weil sie ausprobieren wollen auf anderen Planeten, nicht auf der Erde. Então eles criaram esses seres porque eles queriam experimentar em outros planetas e não na Terra. Eines dieser Mischwesen war der Apis. E desses mistos era o Apis. Apis war ein Monstrum. Apis foi monstro. Ein Ungeheuer. Monstro violento. Die Menschen hatten Angst vor dem Monstrum. Os seres humanos tinham medo desse monstro. Die alten Überlieferer sagen, Apis habe ganze Tempel zum Einsturz gebracht. Dizem os antigos, esses conhecimentos dizem que ele até derrubava templos. Er habe Greise und Kleinkinder zu Tod getrampelt, wenn sie nicht rechtzeitig wegrennen konnten. E quando as pessoas não conseguiam correr rapidamente, eles matavam idosos e crianças. Aber Apis war ein heiliger Stier, gemacht von den Göttern. Mas Apis foi touro sagrado feito pelos deuses. Die Menschen durften dem Stier nichts tun, sie durften ihn nicht töten. E as pessoas não podiam fazer nada para eles, não podiam matar ele. Und eines Tages war die Arbeit der Außerirdischen vorbei und die rauschten wieder ab mit ihrem Mutterraumschiff. E dia o trabalho dos extraterrestres acabou, eles foram embora com as naves deles. Und auf der Erde blieben immer noch einige dieser Mischwesen, die da herumliefen. E na Terra continuaram vivendo pessoas mistas. Übrigens müssen die Außerirdischen in ihrem Raumschiff keine Mischwesen mitnehmen, nur ein paar Gramm von DNS, das alles. Eles não levaram nenhum seres mistos, só levaram algum DNA desses seres. So, die Menschen fürchten sich vor diesen Mischwesen und warten, bis die Monstren auf natürliche Art und Weise sterben. E os humanos ficam com medo desses seres e esperam esses bichos morrer naturalmente. Und dann hat man unter Saqqara riesige Tunnels gebohrt. E aí fizeram grandes túneis embaixo de Saqqara. Hat den härtesten Granit genommen, den man in Ägypten kennt, den Assuan-Granit. Eles pegaram o granito mais duro que se tem conhecimento no Egito, que é o granito de Assuan. Hat die riesigen Sarkophage gemacht. E fizeram esses gigantes sarcófagos. Hat die Leichen dieser Mischwesen zerhackt mit schweren Hämmern. E destruíram e picotaram todos esses corpos desses seres. Hat die zerhackten Knochen in die riesigen Sarkophage E reingeschmissen. botaram todos esses ossos nos grandes sarcófagos. Und obendrein noch schmierigen, klebrigen Asphalt drauf. E em cima disso ainda botaram asfalto. Und das Ganze mit einem 40-Tonnen-Deckel zugemacht. E lacraram com uma tampa de 40 toneladas. Warum denn?
Por quê? Die Ägypter durften keine Lebensform zerstückeln wegen der Wiedergeburt, aber hier haben sie es gemacht. E os egípcios eram proibidos de destruir qualquer corpo, mas com esses seres eles faziam. Die Anlage hier war ein Gefängnis. Esse templo foi tipo de uma prisão. Diese Ungeheuer sollten niemals wiedergeboren werden. Para que esse ser nunca mais renascesse. Wir finden hier unter Saqqara den Beweis für genetische Manipulation. Embaixo desse Saqqara nós vemos provas que dessas manipulações genéticas. Und da die alten Ägypter nichts von moderner Genetik verstanden, können nur Außerirdische die genetische E Manipulation como os machen. antigos egípcios não tinham nenhum conhecimento dessa alteração genética, só pode ter sido de extraterrestres. Es stimmt etwas nicht mit der Datierung in unserer Vergangenheit. Alguma coisa não está certa com a datação da nossa antiguidade. Sie alle kennen die sogenannte Cheops-Pyramide. Vocês todos conhecem a pirâmide de Quéops. Dieser Herr Cheops hatte ja auch einen Vater und der hieß Snorfu. Und esse Quéops tinha pai que chamava Snorfu. Das da ist die Pyramide von Snorfu. Essa é a pirâmide de Snorfu. Und wenn Sie näher drauf gehen, sehen Sie, wieso das so schrecklich ausschaut. E quando vocês chegam mais perto, vocês vão ver por que ela tem uma aparência tão feia. Die ganze Pyramide schaut aus wie abgewaschen, wie ausgelaugt. Toda essa pirâmide parece que nem fosse lavada e toda corroída. Sie sehen hier keine Steinblöcke, wie zum Beispiel in der Cheops-Pyramide. Vocês não veem nenhum bloco de pedra, que nem na outra pirâmide. In der Archäologie sagt man, es sei der Wind gewesen, Na der diese Zerstörung verursacht habe. Na arqueologia eles falam que foi o vento que tornou isso assim. Das kann aber nicht stimmen. Der Wind bläst von bestimmten Richtungen mehr als von anderen Richtungen. So die Zerstörungen müssten ungleichmäßig sein. Isso não é correto porque o vento de certas regiões e só podiam ter destruído uma parte, lado das pirâmides. Was denken Sie, was in diesem Schutthaufen inwendig drin sein könnte? E o que vocês imaginam que nessa imagem feia assim destruída tem dentro? Das da. Isso aí. Perfekt. Perfeito. Bis zu 40 Tonnen Blöcke sind poliert und geschliffen worden. Até blocos de 70 toneladas estão polidos e cortados. Und sind übereinander gebaut worden, schräg nach oben. E foram montadas em cima verticalmente. Wir sind in der Pyramide von Snorfu, das ist der Vater von Cheops. Nós estamos na pirâmide de Snorfu, que é o pai de Quéops. Und jetzt gehen wir in die Pyramide von Cheops. Agora nós vamos na pirâmide de Quéops. In der Cheops-Pyramide nennt man das hier die große Galerie. Nessa pirâmide de Quéops, essa é a grande galeria. In der ganzen Fachliteratur und den Touristen wird gesagt, es seien die Architekten von Cheops gewesen, die zum ersten Mal diese Bautechnik erfunden hätten. Então, em toda a egiptologia, eles falam que foi os engenheiros os que trabalhavam, que falaram, que fizeram esses. Aber Entschuldigung, der Vater von Cheops hat es doch auch schon gemacht. Mas vocês desculpem, o pai dele também já tinha feito isso. Und der Vater von Cheops, Snorfu, kam schnurstracks aus der Steinzeit. E o pai dele veio da idade da pedra. Sie haben etwas begriffen von der Evolution der Technologie. Vocês entenderam alguma coisa da evolução da tecnologia? Die Evolution läuft langsam, aber das ist bereits fix fertig. A evolução vai devagar, mas isso aí é perfeito, logo completo. Und Cheops hat nur kopiert, was es bereits vor ihm schon gegeben hat. E o Quéops simplesmente copiou o que já existia antes dele. Wie eigentlich ist diese riesige Pyramide gebaut worden? Como será que foi construída essa gigante pirâmide? Es wimmelt von Theorien aller Art. Tem teorias de tudo que é jeito e sorte. Und die meisten Theorien sind sogar vernünftig. Até tem teorias plausíveis. Aber sie sind alle angreifbar. Mas todos eles são suspeitas. Die normale Geschichte ist die mit der Rampe hier. A história mais comum é aquela com a rampa. Aber die Rampe müsste vom Nil her 4,5 Kilometer lang sein bis zur Pyramide. E a rampa teria que ter 4,5 quilômetros do Nilo até a pirâmide. Die Rampe allein hätte mehr Volumen als die Pyramide. E o volume de construção seria maior que o volume da construção da pirâmide. Das ändert auch nichts, wenn wir eine Spirale drum bauen. E também Der Aufwand bleibt derselbe. E também não alterava nada se ele botava uma espiral ao redor, porque o tamanho seria o mesmo. Hier werden Theorien gezeigt,
wie es möglich gewesen ist, die Pyramide zu bauen. Aqui eles mostram teorias como podia ter possíveis construir as pirâmides. Aber all das setzt bereits die Evolution der Technologie voraus. Tudo isso já foi feito uma previsão da evolução da tecnologia. Sie müssen Flaschenzüge, Seile, Organisation, Transport, alles schon gehabt haben, fix fertig. Então eles já tinham que ter guindastes e transportes, tudo pronto já. So etwas besitzt ein Herr Cheops nicht, diese Technologie. E o Cheops não tinha essa tecnologia. Jetzt stehen auf dem großen Pyramidenplateau 3 Bauwerke hintereinander. No grande platô tem 3 construções. Die dritte Pyramide ist ganz leicht verschoben. A terceira pirâmide está bem pouco desviada. Und wie man heute weiß, entsprechen die Ausrichtungen der 3 Pyramiden den Gürtelsternen des Sternbildes Orion. E agora o que nós temos conhecimento hoje, elas correspondem ao cinturão de Orion. In der Pyramide drin gibt es mehrere Schächte, die werden Sie später sehen. E dentro da pirâmide tem vários poços. Die Schächte zeigen genau zum Sternbild Orion und zum Sternbild Sirius. E essas entradas aí, esses poços mostram direto para Orion e para Sirius. Orion ist dasselbe wie Osiris, der älteste Gott. Orion é a mesma coisa que Osíris, o mais velho deus. Und Sirius ist dasselbe wie Isis, die Göttin. E o Sirius é a mesma coisa que Isis, a deusa. Nun gibt es in unserem Sonnensystem 3 innere Planeten. Von der Sonne her gesehen, Merkur, Venus, Erde. Dentro do nosso sistema solar tem 3 planetas interiores, o Mercúrio, Marte e Terra. Und auch im Innern der Pyramide gibt es 3 innere Räume. E dentro da pirâmide também tem 3 câmeras. Und die Distanzen hier entsprechen den Bahndaten von Merkur, Venus, Erde. E isso corresponde à distância de Mercúrio, Vênus e Terra. Aber die alten Ägypter konnten gar nichts wissen von Merkur, E os antigos egípcios nada sabiam de Mercúrio, geschweige denn von den Distanzen. muito menos da distância entre eles. Die große Pyramide steht nicht zufälligerweise da, wo sie steht. E não é por coincidência que ela está nesse ponto onde ela está. Sie steht genau da, wo der Abstand zum Nordpol gleich groß ist wie der Abstand zum Erdmittelpunkt. Então ela está bem exatamente no lugar, entre a distância até o Polo Norte e até o centro da Terra é o mesmo. Das konnten die alten Ägypter aber wieder nicht wissen. Mas isso eles não podiam saber. Wer waren die Informanten? Quem- Wer hat ihnen das gesagt? Sie sollen so bauen. Quem foi os informantes que ensinaram eles para construir desse jeito? Und jetzt muss ich wieder eine Geschichte dazwischen erzählen. Agora ele tem que contar uma história pelo meio. Natürlich hängt das, was Sie hören, alles zusammen. Sie werden es gleich merken. Isso- Die Fäden laufen zusammen. Tudo que ele está contando, vocês vão perceber que um entra no assunto do outro. Haben Sie mal etwas von einem Herrn Henoch gehört? Vocês escutaram alguma coisa do senhor Enoch? Henoch kommt in der Bibel ganz kurz vor mit 2 Sätzen. Enoch só aparece na Bíblia somente com 2 frases. Dort liest man nur, Só se lê nisso der liebe Henoch sei der 7. Patriarch gewesen vor der Flut. que o Enoque foi o 7º patriarca antes do dilúvio. Und der liebe Gott habe den Henoch mit einem feurigen Wagen in den Himmel genommen. E Deus pegou o Enoque com um carro flamejante e levou para o céu. Sonst erfährt man in der Bibel nichts über Henoch. Fora disso, não tem nenhum assunto sobre Enoque. Wieso weiß man denn überhaupt etwas von einem Henoch, wenn da nur 2 Sätze in der Bibel stehen? Mas como é que a gente sabe alguma coisa do Enoque se só tem 2 frases na Bíblia? Die äthiopische Kirche hat Henoch immer über Jahrtausende heilig gehalten. A igreja da Etiópia sempre considerou por milhares de anos Enoque como sagrado. Vor 160 Jahren kam ein Engländer nach Äthiopien. Há 160 anos chegou um inglês para a Etiópia. Blieb unter anderem 25 Jahre in einem äthiopischen Kloster. Ele permaneceu 25 anos num convento etíope. Sprach die äthiopische Sprache perfekt Ele conseguiu falar a língua etíope perfeitamente. und stieß in einem äthiopischen Kloster auf ein Buch mit dem Titel Das Buch Henoch. E ele achou dentro desse convento lá, ele achou o livro de Enoque. Und schüttelte den Kopf und sagte, sowas kennen wir gar nicht aus dem Westen. Aí ele balançou a cabeça e ele disse, não, isso aí nós nem conhecemos aqui. So wurde Henoch
vom Äthiopischen ins Englische übersetzt. Aí, desse jeito, foi traduzido do etíope para o inglês. Und später vom Englischen ins Deutsche. E mais tarde, do inglês para o alemão. Deshalb kennen wir das Buch Henoch. Por isso que nós conhecemos o livro de Enoque. Jetzt, wenn Sie, verehrte Gäste, sich sagen, hallo, ich will mal ein Buch Henoch lesen, dann können Sie nicht zum Buchhändler gehen, der hat kein Buch Henoch. Agora, se vocês pensarem, agora eu quero ler o livro de Enoque, vocês não adianta ir numa livraria que vocês não vão encontrar o livro de Enoque. Henoch ist Bestandteil von dicken Bänden. Enoque faz parte de grandes volumes. In der deutschen Sprache zum Beispiel die Apokryphen und Pseudepigraphen des Alten Testaments, übersetzt von Professor Dr. Couch. Da drin finden Sie 130 Seiten Henoch. Nesse livro aí, traduzido pelo Emil Couch, vocês acham somente 130 páginas. Was macht Henoch so sensationell? O que faz de Enoque tão sensacional? Ist Augenzeuge. Ele testemunha ocular. Schreibt in der ersten Person, in der Ich-Form, Erlebnisbericht. Ele fala sempre na primeira pessoa, ele escreve na primeira pessoa. Und schreibt, was damals passiert ist vor Jahrtausenden, vor der Flut. E ele fala o que aconteceu antes do dilúvio. Schreibt, es sei Abend gewesen, die ganze Dorfgemeinschaft habe sich zum Schlafen legen wollen. Ele fala que era noite e todo mundo lá na região onde ele morava estava se preparando para dormir. Plötzlich hätten sie einen schrecklichen Lärm am Firmament gehört und alles sei rausgerannt. E de repente ele escutou barulho violento e saiu para fora. Sie haben ein Licht vom Himmel her niederfahren sehen. Eles viram uma luz descer do céu. Und gleichzeitig diesen schrecklichen Lärm gehört. E ao mesmo tempo esse barulho violento. Endlich wird still. De repente fica quieto. Und aus dem Licht heraus schreiten zwei glitzernde Wesen mit glänzigen Anzügen. E de repente dessa luz saíram dois seres com uniformes brilhantes. Alles rennt weg, nur der junge Henoch bleibt wie angewurzelt stehen. Todo mundo foge, só o jovem Enoque fica. Die beiden Fremden kommen auf den Henoch zu und wie sie in der Nähe sind, hat auch Angst und wirft sich zu Boden. E quando ele chega perto dele do Enoque, ele também fica com medo e se joga no chão. Die beiden Fremden sagen zum Henoch: Fürchte dich nicht, Menschensohn, fürchte dich nicht, wir tun dir nichts. Então eles falam para ele: não tenha medo de nós, porque nós não vamos lhe fazer nada. Henoch schreibt, sei auf dem Boden gelegen und habe am ganzen Körper gezittert. Ele escreve que ele estava deitado no chão e tremia no corpo todo. Plötzlich wird gepackt und auf die Beine gestellt. E de repente eles pegam ele e botam ele em pé. Und Henoch schreibt, da standen zwei Wesen, wie ich sie nie auf der Erde gesehen habe. E na frente dele estava dois seres como ele nunca tinha visto na terra. Schreibt sogar noch, sie hatten nicht eines Menschen Atem. Sie atmeten nicht wie wir. Eles nem tinham uma respiração humana. Jetzt kann man sich fragen, waren das Geister? Hat Henoch eine Vision gehabt? Sim, agora nós podemos perguntar, ele viu espíritos? Ele teve uma visão? Nein, sie haben ihn gepackt und auf die Beine gestellt. Não, porque eles pegaram ele e botaram ele em pé. Und die beiden atmen. E depois eles começaram a respirar. Aber nicht so wie Menschen. Mas não como nós. Vielleicht haben sie einen Filter vor der Nase. Talvez eles tinham um filtro na frente do nariz. Die beiden Fremden haben offenbar die Sprache der Gruppe von Henoch gelernt. Das ist keine Zauberei. Unsere Ethnologen lernen immer die Sprache von ihren Völkern. Então eles tinham aprendido a língua do Enoque. Então isso não era nenhuma mágica, nenhuma magia, porque os nossos etnólogos hoje também procuram aprender a língua dos. So, einer der Fremden sagt zum Henoch, sie würden ihn gerne mitnehmen, wenn wolle. Então deles fala para ele: nós gostaríamos de te levar se você gostar. Und Henoch kommt mit den beiden Fremden. E ele vai com os dois. Einer der Fremden sagt zum Henoch nach einigen Schritten: Menschensohn, du riechst üblich, also du stinkst fürchterlich. Aí dele disse assim para ele: filhos humanos, você tem um cheiro horrível. Das kann ich mir gut vorstellen, der in seinen stinkenden Kamelklamotten hier. Claro, ele pode entender facilmente porque ele com esses camelos todos. Die beiden befehlen ihm, soll alle Klamotten ausziehen und soll splitternackt ins Wasser springen und sich von oben bis unten abwaschen. Aí ele manda eles tirar a roupa completamente e ficar nu e entrar na água e tomar banho. Henoch macht das und wie rauskommt, schmeißt ihm einer der Fremden eine Salbe zu. E quando ele sai da água, então desses estranhos bota creme, joga para ele creme. Und sie befehlen dem jungen Henoch, soll den ganzen Körper von oben bis unten mit der Salbe einreiben. Então eles para ele se untar totalmente de cima a embaixo com esse creme.
Was ist eigentlich passiert bis in diesem Moment? O que aconteceu será até nesse momento? Sie alle wissen, verehrte Gäste, was für Ansichten ich vertrete. Vocês todos sabem a opinião dele. Vor vielen Jahrtausenden, unsere Vorfahren waren damals Steinzeitleute. Por muitos anos, milhares de anos atrás, os nossos antepassados foram da idade da pedra. Da landeten mal Außerirdische. E pousaram naquela época extraterrestres. Unsere Vorfahren begriffen nichts, sie hatten keine Ahnung von Technik und meinten irrtümlicherweise, die Außerirdischen seien Götter. E eles, como esses antigos não entendiam nada de tecnologias, eles achavam que eram deuses. Wir alle wissen, es gibt überhaupt keine Götter. E nós todos sabemos que não existem deuses. Aber so ist nun mal überliefert, ich kann es auch nicht ändern. Mas assim nós aprendemos e ele também não pode mudar nada. Die fremden Götter, die sogenannten, verhielten sich ähnlich, wie sich heute Ethnologen benehmen würden. E eles se comportaram igualmente como os etnólogos de hoje se comportariam. Sie haben ein paar Stämme studiert und freundlicherweise ein paar Ratschläge gegeben. E eles começaram a estudar algumas tribos e gentilmente deram alguns conselhos. Sie haben vereinzelt Menschen ausgewählt, Eles escolheram algumas pessoas dentre deles haben die Menschen hochgenommen in ihre Mutterraumschiffe e levaram as pessoas para a nave mãe. und haben sie dort unterwiesen. E eles orientaram eles. Henoch ist einer dieser Typen, der auserwählt wird. E o Enoque é desses tipos que foi. Er musste sich waschen, damit er nicht mehr stinkt. Man hat ihm eine Salbe zugeschmissen, man hat ihn ganz einfach desinfiziert. Sim, ele tinha que se tomar banho e aí eles botaram um creme, ele teve que usar o creme, eles simplesmente desinfetaram ele. Wie er desinfiziert ist, wirft ihm einer der Fremden einen Anzug zu. E quando ele estava desinfetado, desses estranhos jogou para ele uma roupa. Und erklärt dem jungen Henoch, wie er diesen Anzug anziehen müsse. E orientou ele como é que ele tinha que usar essa vestimenta. Jetzt steckt er im selben Anzug wie die beiden anderen. Jetzt glitzert er selber auch. Então ele estava com o mesmo paramento que os outros dois estranhos, ele também estava brilhando. Henoch schaut an sich herunter und sagt, siehe, ich sah aus wie einer von ihnen. Aí ele olhou para ele e disse, opa, eu sou parecido com eles. Dann fahren sie hoch. Aí eles foram para cima. Henoch hat keine Ahnung von Technik. Er schreibt, sie brachten mich hinauf, so wie mit vielen Winden. Ele, como não tinha conhecimento de tecnologia, ele disse, me levantaram para cima com muitos ventos. Oben sieht er gigantische Gebilde. Er hat kein Wort wie Mutterraumschiff. Das kennt er nicht zu seiner Zeit. Então ele viu lá em cima, ele disse que viu muitas coisas diferentes, mas ele não tinha noção de uma nave. Er sagt, da war etwas, das glitzerte wie große Kristalle. Ele disse que lá em cima tinha coisas que brilhavam que nem cristais. Die drei, also zwei Außerirdische und Henoch, kommen da hinein. Türen öffnen sich geisterhaft und schließen sich geisterhaft. Então ele chegou lá perto com esses dois estranhos e assim assombrosamente as portas se abriam e depois que eles passaram fecharam. Henoch kommt in fremde Ackergärten, er sieht fremde Früchte, fremde Plantagen, fremde Blumen, fremde Geschmäcke, die er auf der Erde nie gerochen und gesehen hat. Então ele percebe frutas e verduras, todas coisas estranhas e odores que ele nunca tinha visto ou sentido na terra. Schließlich kommt er in einen großen, runden Raum und mitten darin steht ein Thron. E aí ele chega numa sala redonda e no meio tem um trono. Auf dem Thron sitzt die große Majestät. E no trono está sentado a grande majestade. In meiner Betrachtung schlicht und einfach der Raumschiffskommandant. E na opinião do Däniken, simplesmente era o comandante da nave. Wie die drei da hineinkommen, erhebt sich die große Majestät und begrüßt den Henoch mit einem Handschlag. E quando eles entraram, o grande majestade levantou e deu a mão cumprimentou com a mão o Enoque. Dann sagt die große Majestät zu seinen eigenen Leuten, hey, das ist ein aufgeweckter Bursche, bringt dem unsere Sprache bei. Aí o comandante falou para os dois da parte dele, disse assim, esse rapaz é muito inteligente, ensine ele a nossa língua. So Henoch lernt die Sprache der Außerirdischen. Aí Enoque aprendeu a linguagem dos extraterrestres. Schon nach einem halben Jahr spricht er zwei Sprachen, seine eigene und die fremde. Depois do meio ano ele já falava a linguagem deles e a própria língua. So wird er immer wieder auf die Erde hinuntergeschickt, um den Menschen etwas zu erklären. E sempre ele era remetido de volta à terra para ensinar alguma coisa do povo aqui na terra. Wie Henoch die Sprache perfekt spricht, befiehlt der Kommandant, lernt dem Jungen das Schreiben.
E quando ele dominou a linguagem, o comandante pediu para ele também ensinar para ele a escrita. Und wie schreiben kann, befiehlt der Kommandant, gebt dem jungen Mann hier ein Schnellschreibegerät. E para ele poder escrever, vocês dão para ele aparelho de escrita ligeira. Ich habe keine Ahnung, was der für ein Schnellschreibegerät bekommen hat. Ninguém tem ideia o que seja esse aparelho de escrita rápida. In modernen Zeiten würden wir sagen, jetzt hat er einen Laptop gekriegt. No tempo moderno nós diríamos que ele tem laptop. Jetzt diktieren die Fremden dem Henoch 300 wissenschaftliche Bücher. Agora eles ditam para ele 300 livros científicos. Einer der Fremden sagt zum Henoch, Mensch, schau mal hinaus, siehst du das kleine Licht dort oben? Aí deles disse para o Enoque, olha lá para fora, e você vê aquela pequena luz lá em cima? Ihr Menschen sagt Mond dazu. Vocês seres humanos falam que é lua. Aber der Mond hat gar kein eigenes Licht. Mas a lua não tem luz própria. Der Mond bekommt sein Licht von der Sonne. A lua recebe a luz dela do sol. Und dann erklärt er dem Henoch die Mondphasen, also aufgehender Mond, niedergehender Mond. Aí ele ensina para o Enoque as fases da lua. Der Fremde sagt dem Henoch, siehst du das grelle Licht, ihr Menschen sagt Sonne dazu. Você também está vendo aquela luz forte, vocês falam que é o sol. Und er erklärt dem Henoch, dass unsere Erde ein Planet ist, der sich in 365 Tagen um die Sonne dreht. E ensina para o Enoque que o nosso é planeta que gira ao redor do Sol em 365 dias. Henoch erhält Unterweisungen in Astronomie, aber auch in Metallurgie und anderen Wissenschaftszweigen. E eles orientam ele em astronomia e metalurgia e outras coisas. Von den Kritikern wird mir weltweit immer wieder vorgeworfen, wir wüssten ja eigentlich nichts über diese Außerirdischen, die vor Jahrtausenden da waren. Então eles sempre são criticados que nós não sabemos na verdade nada desses extraterrestres que estiveram aí. Ich sage dann immer, ihr Kritiker habt keinen blauen Dunst, ihr habt keine Ahnung. Então ele tem que falar, vocês não têm nem ideia do que vocês estão falando. Wir kennen sogar die Namen der Außerirdischen. Nós até conhecemos o nome desses extraterrestres. Henoch zählt sie alle auf. Enoch conta todos eles. Hier sind nur gerade 4 in deutscher Sprache. Aí só tem 4 em língua alemã. Er schreibt, der 4. hieß Benemue, er hat den Menschen das Schreiben beigebracht. O 4 se chama Benemue e ensinou os seres humanos a escrever. Henoch gibt 36 Namen seiner Lehrmeister. Wir wissen, wie die Typen hießen. Ele deu 36 nomes dos professores dele. Ich weiß, wie der Geologe hieß, wie der Metallurge hieß. Ich weiß, wie der Pilot hieß von den Außerirdischen. Nur die Kritiker haben keine Ahnung davon. Ele sabe o nome do piloto, do geólogo e do metalúrgico que ensinou. Só os críticos não têm ideia disso. Und Henoch ist kein Einzelfall. Im alten Indischen und im Tibetanischen haben wir auch Menschen, die hochgenommen worden sind, parallele Geschichten erzählen. E o Enoque não é uma exceção também na Índia und wo noch? Überall in Indien, e no Tibete também falam as mesmas coisas. Henochs Begegnung mit den Fremden dauert über 40 Jahre. Esse encontro com esses estranhos de Enoque dura 40 anos. Und dann sagt der Raumschiffskommandant zu Henoch, ihre Arbeit, also die der Außerirdischen, sei jetzt erledigt, sie würden wieder weiterreisen. Então ele falou para o Enoque que o trabalho deles tinha terminado, que eles iam embora. Und er fragt den Henoch, ob er mitkommen wolle. E perguntou para o Enoque se ele queria acompanhar eles. Der Außerirdische sagt zum Henoch, du bist geworden wie einer von uns. Você se tornou que nem dos nossos. Und Henoch sagt, ich würde gerne mitkommen. Aí o Enoque disse, não, eu quero ir sim. Bevor er geht, darf er noch mal auf die Erde, sich von seiner Familie zu E verabschieden. antes que ele vá, ele pode descer à terra e de novo se despedir da sua família. Henoch hatte auf der Erde mehrere Frauen, das war damals üblich. E o Enoque tinha várias mulheres, que aquilo na época era normal. Er versammelt sie alle und sagt zum Abschied Folgendes. Ele se reúne todas e ele fala isso. Schau hier. Ja. Und nun, mein Sohn Methusalem, habe ich dir alles enthüllt und dir die Bücher, die alle diese Dinge übergeben, etc. Übersetzt das mal hier. Ja. E assim, meu filho Metusalém, eu te dei tudo, eu te revelei tudo e te dou os livros. Que alle diese Dinge, que todos falam sobre esses assuntos. E eu te dou para você esses livros e você guarda eles com todo o cuidado e schlechte. E dá depois de todos
As gerações futuras depois do dilúvio. Daraus können Sie eine ganze Reihe von zwingenden Schlüssen ableiten. Disso aí vocês podem tirar várias conclusões. Sagt, mein Sohn Methusalem. Ele So, Methusalem ist Henochs Sohn. Ele fala assim, meu filho, Metusalém, então é o filho de Enoque. Spricht in der ersten Person, habe ich dir alles enthüllt. Ele fala na primeira pessoa, eu que te revelei tudo. Und übergibt ihm alle Bücher, die die Außerirdischen ihm diktiert haben. E ele dá para ele todos os livros que os extraterrestres ditaram para ele. Und zwar mit dem Befehl, Methusalem soll die Bücher bewahren für die Geschlechter nach der Flut. E com a obrigação dele guardar e cuidar bem deles, para dar às gerações depois do dilúvio. Also hat sich das Ganze vor der Flut abgespielt. Então tudo isso foi antes do dilúvio. So, jetzt kommen wir zurück zur Pyramide. Agora nós vamos voltar para a quarta pirâmide. Nach unserer Lehrmeinung hat Cheops die Pyramide gebaut. Nach unserer Lehrmeinung hat Cheops die Pyramide. No que nós aprendemos foi Cheops que construiu a pirâmide. Tatsächlich, dieser Cheops taucht auf in den Königslisten. Ist aus der 4. Dynastie. E realmente o Cheops existia na lista da quarta dinastia. Aber nirgendwo, in keiner Liste wird gesagt, Cheops habe die Pyramide gebaut. Mas em nenhuma lista, em lugar nenhum, dizem que Cheops que construiu essa pirâmide. Wenn Sie andere Pharaonen lesen, zum Beispiel Ramses, steht dabei auf der Liste, was Großartiges geleistet hat. E se, por exemplo, vocês falam e vê o que o Ramsés fez, então tudo o que ele fez está escrito em algum lugar. Kein Wort von einer Pyramide auf den alten Texten. Não tem nenhuma palavra sobre a construção da pirâmide nos textos antigos. In der ganzen 4. Dynastie, auch in der 5., absolutes Schweigen über die Pyramiden, als wären sie schon lange dagestanden. E nenhuma, desde a quarta até a quinta dinastia, não tem nenhuma menção sobre a construção das pirâmides, mesmo como se já tivessem existido. Wieso nennen wir dann denn die Cheops-Pyramide Cheops-Pyramide, wenn wir gar keinen Beweis haben? Como é que nós chamamos então a pirâmide de Cheops, se nós não temos comprovação? Vor rund 2000 Jahren sind alle berühmten Historiker in Ägypten gewesen. Antes de 2000 anos atrás, todos os famosos historiadores estiveram no Egito. Und alle Historiker standen vor der Pyramide und haben die Priester gefragt, wer hat das Bauwerk E errichtet? eles todos estavam na frente da pirâmide e perguntaram, quem foi que construiu a pirâmide? Und die ägyptischen Priester haben den Historikern gesagt, wir wissen es nicht, weil das Bauwerk vor der Flut errichtet wurde. E todos os sacerdotes falaram que eles não sabiam quem construiu, porque as pirâmides já existiam antes do dilúvio. Wieso heißt das Ding denn Cheops-Pyramide? E por que então chamaram de pirâmide Cheops? Unter den vielen Historikern vor Jahrtausenden gab es auch den Herodot, den Griechen. Nesses historiadores de muitos anos, milhares de anos atrás, estava o Heródoto. Herodot war auch hier in Ägypten. O Heródoto também estava no Egito. Und Herodot macht in seinen 2 Büchern über Ägypten klipp und klare Unterschiede zwischen dem, was mit eigenen Augen sieht und erlebt, und dem, was man ihm erzählt. Então ele escreveu livros e ele faz uma diferença bem grande daquilo que ele viu pessoalmente e daquilo que eles contaram para ele. Und schreibt, man habe ihm erzählt, ein Tyrann namens Khufu habe die Pyramide gebaut. E eles falaram para ele que tirano chamado de Scorfo foi que que fez a pirâmide. Khufu ist das griechische Wort für Cheops. Khufu é a palavra grega para Cheops. So, jetzt hatten die Archäologen zum ersten Mal einen Namen von Herodot. Pelo menos eles tinham agora nome do Heródoto. Jetzt hat man die Pyramide Cheops-Pyramide genannt. Então se chamou pirâmide de Cheops. Ob schon alle anderen Historiker das Gegenteil sagen. Apesar que todos os outros historiadores falam o contrário. Es gibt aber auch arabische Historiker, die niemand im Westen kennt. Também tem historiadores da Arábia que ninguém aqui conhece. Zum Beispiel den Ibrahim al-Makrizi. Por exemplo, Ibrahim al-Makrizi. Oder aus dem 8. Jahrhundert den al-Mas'udi. Do 800, né? 8. Jahrhundert, ja. 8. Jahrhundert. Do 800. 8. Jahrhundert. Do 8º Al-Mas'udi. Al-Mas'udi. Mas'udi ist der bedeutendste Historiker von Arabien. Ele é o maior historiador da Arábia.
Und Mas'udi und Makrizi schreiben, die große Pyramide sei vor der Flut gebaut worden. E eles afirmam que essa pirâmide foi construída antes do dilúvio. Und zwar von einem Herrscher, der hieß Saurit. De rei chamado Saurit. Aber Saurit sei derselbe, den die Hebräer Henoch nennen. Mas o Saurit é o mesmo que os hebreus chamam de Enoque. Jetzt landen wir wieder bei Henoch. Agora estamos em Enoque de novo. Henoch hat doch vor dem Abschied seinem Sohn Methusalem über 200 Bücher gegeben. E vocês lembram, Enoque deu para o filho Matusalém mais de 200 livros. Wo sind die 200 Bücher von Henoch? Onde que estão esses 200 livros de Enoque? Alles, was wir haben, ist ein Buch Henoch, das äthiopische. E nós só temos um livro de Enoque que é da Etiópia. Wo sind die ganzen wissenschaftlichen Bücher, welche die Außerirdischen dem Henoch diktiert haben? Onde que estão todos esses livros científicos que os extraterrestres ditaram para Enoque? Und jetzt behaupten arabische Historiker, Saurit, der die Pyramide vor der Flut gebaut habe, sei derselbe, den die Hebräer Henoch nennen. Aí os árabes confirmam que Enoque é o mesmo que eles chamam de Saurit. Wenn die Pyramide vor der Flut gebaut worden sei, dann müsste man doch nachweisen können. Da müsste doch irgendwo Spuren von Wasser sein. E se realmente essas pirâmides foram construídas antes do dilúvio, então tem que ter algumas vestígios do dilúvio. Wir sind hier wieder auf dem Pyramidenplateau. Das ist ein Bauwerk, das die Touristen nie zu sehen bekommen. Nós estamos no platô das pirâmides, onde os turistas nunca chegam para ver. Und Sie sehen hier die Spuren von Wasser. E lá vocês estão vendo vestígios de água. Und das finden Sie auf dem ganzen Pyramidenplateau. E vocês acham em todos os platôs das pirâmides. Als ob das tatsächlich vor der Flut schon da gewesen sei. Como se isso realmente existisse antes do dilúvio. Überall Spuren von Wasser. Em todos os lugares vestígios de água. Und die alten Überlieferungen sagen, die Pyramide sei vor der Flut gebaut E worden. todos os antigos falam que isso foi realmente construído antes do dilúvio. Derselbe Herodot, den ich schon 2-3 Mal erwähnte, war unter anderem auch in Luxor. Esse mesmo Heródoto que eu já citei antes também esteve em Luxor. Und dort haben ihm die Priester 241 Statuen gezeigt, eine Statue neben der anderen. E lá eles mostraram para ele 241 estátuas, uma perto da outra. Und die Priester haben zu jeder Statue einen kurzen Kommentar gegeben. Also, wie hat der geheißen, was hat der gemacht? E cada estátua eles faziam curto comentário sobre cada uma. Und dann haben die Priester dem Herodot gesagt, diese 241 Statuen entsprechen 11.340 Jahren. 11.340 Jahren. So, es sind 241 Statuen. São 241 estátuas e elas correspondem a 11.340 anos. Das haben die Priester dem Herodot gesagt. Os sacerdotes falaram isso para Heródoto. Diese Aussage ist etwa 2400 Jahre alt. E esse comentário faz mais de 2.400 anos. Also muss man von heute an, zurückgerechnet zu den 11.340, noch die 2.400 von heute zählen. Man kommt auf rund 14.000 Jahre. Vocês contando agora os 2.000 anos de agora, chega quase a 14.000 anos. Die Archäologie hat den Herodot nie ernst genommen mit den 11.340 Jahren. E a arqueologia nunca levou ele a sério com esses 14.000 anos. Derselbe Herodot erzählt auch, unter der großen Pyramide liege ein See. E esse mesmo Heródoto fala que embaixo da grande pirâmide tem lago. Mit glasklarem Wasser. Com água límpida. Und im See drin liege ein Sarkophag, der sei vom Wasser bedeckt. E dentro desse lago tem sarcófago que está coberto de água. Auch diese Aussage hat man nie ernst genommen. E mesmo essa denúncia ele nunca levou a sério. Doch den See gibt es. Só esse lago existe. Wir waren da unten, wir haben ihn fotografiert. Ele esteve lá embaixo e tirou fotografias. Sie steigen in ein Loch hinein, das heute vergrößert worden ist. Vocês descem por buraco que hoje já aumentaram. Und dann kommen sie in einen senkrechten Schacht hinunter. Então vocês descem para poço. Der Schacht, die Strecke hier ist schon 26 Meter. Tem 26 metros. Sie sehen, der Schacht ist so breit,
dass 2 Leitern nebeneinander Platz haben. Vocês podem ver que é tão largo o poço que tem 2 escadas. Schön hinaus aus dem Fels herausgeschlagen. Perfeitamente escavado dentro da rocha. Sie gelangen in einen Zwischenraum. Vocês chegam numa antessala. Und da liegen 7 Nischen für Sarkophage. Tem 7 nichos para sarcófagos. Aber nur in 2 Nischen sind tatsächlich Sarkophage drin. Mas só em 2 nichos que tinha sarcófagos. Der da besteht aus schwarzem Basalt. Esse é feito de basalto negro. Basalt ist Vulkangestein. Es gibt keine Vulkane in der Nähe. O basalto é de vulcânica e não tem lá na região. Der nächste Sarkophag besteht aus Granit. Ele é puro granito próximo. Blitzsauber herausgeschnitten. Perfeitamente feito. Man hat mir gesagt, die Sarkophage seien leer gewesen. Eles falaram para o Däniken que eles sempre estiveram vazios. Ob es wahr ist, kann ich nicht beurteilen. Ele não sabe se é verdade. Unten am Boden lag wieder, wie in Saqqara, schmieriger, klebriger, schwarzer Bitumen. Porque embaixo, no fundo, tinha de novo betume, asfalto. Von dem Punkt geht es noch tiefer hinein. E nesse ponto vai mais para baixo. Sie haben vorher den Schacht gesehen, der so breit war, dass 2 Leitern nebeneinander Platz Vocês antes viram o poço que tinha 2 escadas. Jetzt sind wir in einem tieferen Schacht, der hat nur noch eine Leiter. E esse aí já é mais estreito, só cabe somente uma escada. So dass nicht derselbe Schacht wie vorher. Não é o mesmo de antes. Und sie gelangen durch einen Querstollen unter die große Pyramide. E vocês conseguem através passando por baixo de uma viga embaixo. Und da drunten ist ein See mit glasklarem Wasser. E lá embaixo se encontra lago com água límpida. Und im Wasser drin ein Sarkophag. E dentro da água sarcófago. Sie werden später bessere Bilder sehen. Sie sehen hier nur die Konturen. Vocês só veem os contornos, mas vão ver melhor depois. So der Herodot hatte recht. O Heródoto tinha razão. Und unsere moderne Archäologie war falsch. E a nossa moderna arqueologia estava errada. Hier sehen Sie den Sarkophag. Aí vocês veem um sarcófago. Was Sie hier sehen, ist nur der Deckel des Sarkophags. Isso é só a tampa do sarcófago. Man hat den Deckel hochgehoben und diese Balken drunter gelegt. Eles levantaram e botaram esses coisas de madeira lá. Wenn das Bild nicht klar ist, dann deshalb, weil wir es durch 20 cm Wasser fotografieren mussten. Ele não está bem claro, nítido, porque tem 20 centímetros de água em cima. Man konnte keinen Blitz machen, weil der Blitz hätte reflektiert wie ein Spiegel. Eles não podiam usar flash porque refletiria que nem espelho. Sie sehen hier den Sarkophag wieder. Aí é o sarcófago. Jetzt haben Sie vorher den Schacht gesehen, der so schmal war, wo nur noch eine Leiter Platz hatte. Aí vocês viram antes o poço que só tinha lugar para uma escada. Wir haben den Sarkophag vermessen, Länge, Breite, Höhe. Eles mediram o sarcófago. Ist viel größer als das Volumen des zweiten Schachtes. Der Sarkophag kann gar nicht den Schacht transportieren. Então ele é muito maior em volume, ele nunca poderia ter sido transportado por aquele poço que só tinha uma escada. So, es muss noch andere Zugänge geben. Então tem que ter outros acessos. Unter der Pyramide gibt es die verschiedensten Räume, die die Öffentlichkeit überhaupt nicht kennt. Embaixo da pirâmide tem várias salas e outros lugares que nós leigos não conhecemos. Wenn Sie die Pyramide heute von außen sehen, dann sieht die aus wie eine Treppe. Quando vocês veem a pirâmide de hoje, parece uma escada. Sie sehen nur, ich bin 1,68 Meter klein. Der Block da, das ist die Rampe zur Pyramide, ist 2-mal so groß wie ich. Esse bloco aí é 2 vezes a altura dele, ele só tem 1,68 m. Vor Jahrtausenden war die Pyramide aber nicht so wie Treppenstufen wie heute. Mas antigamente essas pirâmides não eram assim, parecendo escadas. Die Pyramide war komplett abgedeckt mit Blöcken. Ele estava completamente vedado com blocos. Im Jahre 827 nach Christus, also gar nicht lange her. No ano 827 depois de Cristo, que não faz muito tempo, kam der arabische Herrscher Al-Mamun und hat als erster die Pyramide aufgebrochen. Aí veio como é? Al-Mamun. Al-Mamun, e a primeira coisa que ele fez, ele arrombou a pirâmide. Alle Platten wurden später weggerissen, denn die waren alle schön zugeschnitten. Todas as placas eles tiraram porque eram bem cortadas. Aus den Platten entstanden Stadtmauern von Kairo. Eles fizeram os muros de Cairo. Al-Mamun hat den Eingang überhaupt nicht gefunden seinerzeit.
E na época esse Al-Mamud não encontrou a entrada da pirâmide. Al-Mamun hat dieses Loch hier herausgemeißelt. Esse Al-Mamud fez esse buraco aí na pirâmide. Es ist heute noch dasselbe Loch, durch welches die Touristen einsteigen. É o mesmo buraco ainda que os turistas vão. Den eigentlichen Eingang da oben hat er gar nicht gefunden. A entrada superior, ele nem tinha achado. Wir gehen jetzt mal hinein und besuchen zuerst mal einen Raum unter der Pyramide. Agora nós vamos entrar e primeiro vamos visitar uma sala embaixo da pirâmide. Das ist der Stollen, den Al-Mamun durch die Pyramide geschlagen hat. Isso aí foi o buraco que o Al-Mamud que fez. Es sieht aus, als wären sie in einem Bergstollen, aber wir sind in der Pyramide drin. Parece até trabalho dentro de uma mina. Da hinten müssen Sie sich entscheiden. Wir gehen später nach oben, jetzt gehen wir nach unten. Primeiro nós vamos descer agora. Der Schacht da hinunter ist 119 Meter lang. O comprimento desse poço aí é 119 metros de comprimento. Aber nur knapp einen Meter hoch. Mas somente metro bem menos metro de altura. So, wenn Sie da runterkriechen, müssen Sie sich ganz klein machen, runter wie im Militär, runterrobben. Vocês têm que ir de joelhos assim. Sie kommen in einen unterirdischen Raum. Aí vocês vão numa sala embaixo. Und der ist aus dem Fels herausgeschlagen worden. Ele foi esculpido dentro de uma rocha. Von diesem Punkt aus geht es nochmals 3,5 Meter tiefer in einen Schacht. E desse ponto vocês vão descer mais uns 3 metros para baixo, mais num poço. Ich war oft da unten und immer wenn ich da bin, habe ich auch ein Hämmerchen und schlage alle paar Zentimeter an die Ele Wand. já teve várias vezes lá com o martelo, ele começa a bater nas paredes. Es tönt tatsächlich nicht immer gleich. Manchmal hat man das Gefühl, da ist ein Hohlraum. E realmente o som não é sempre igual. Às vezes parece som oco. Aber man kann nichts machen, so ist nun mal die Realität. Mas ninguém pode fazer nada. Was hat eigentlich dieser Al-Mamun, der zum ersten Mal die Pyramide aufgebrochen hat, da drin gefunden? O que esse Al-Mamud que a primeira vez abriu essa pirâmide achou lá dentro? Sein Biograf schreibt, der große Herrscher Al-Mamun habe 4 Räume in der Pyramide gefunden. E o historiador dele diz que esse grande Mamud achou 4 salas. In einem Raum habe er Gläser gefunden, die man biegen könne. Was meint er? Plastik oder was? Yeah. E lá dentro ele diz que acharam copos que a gente podia torcer. Será que era plástico? In einem anderen Raum habe er farbige Metallfolien gefunden, die nicht rosten. E em outros eles achavam placas de metal que eles não enferrujavam. In einem dritten Raum habe er Figuren gefunden, die leben und doch nicht leben. Was meint er jetzt? Puppen oder Roboter oder was? Yeah. E no outro ele achou seres que viviam, mas que não viviam na verdade. Será que eram robôs? Und in einem vierten Raum habe er 3 Sarkophage gefunden. E no quarto ele achou 3 sarcófagos. Die Farbe der Sarkophage wird verglichen mit, wie heißt das, Bernstein, das Zeug. Ja. Âmbar. Ja. E a cor desses sarcófagos tinha a cor de âmbar. In jedem Sarkophag drin sei eine menschenähnliche Gestalt gelegen, aber mit einem hohen, großen Kopf. Em todos esses sarcófagos tinha uma pessoa com forma humana, mas com uma cabeça bem grande, assim, bem alta. Al-Mamun habe Angst und Schrecken bekommen und Ehrfurcht vor der Größe der Vorfahren und der Götter. Então ele ficou com medo e respeito do tamanho desses antepassados. Er habe nur 3 Gegenstände rausgenommen, um sie dem Volk zu zeigen. Ele só tirou 3 objetos para mostrar para o povo. Und dann habe er Anweisung gegeben, im Innern der Pyramide alles so zu verändern, dass nach ihm niemand mehr diese 4 Räume finden könne. Então, depois disso, ele pediu para alterar toda a construção para que depois dele ninguém mais poderia achar essas 4 salas. Jedes Mal, wenn ich da unten bin und die Wände abklopfe, toda vez que eu estou lá dentro e começo a bater nas paredes, frage ich mich, hat das früher ganz anders ausgeschaut? Eu me pergunto, isso tinha uma outra aparência antigamente? Ist das vielleicht das Werk von Al-Mamun? Será que esse é a arte, o trabalho do Al-Mamud? Weil er ja Befehl gegeben hat, alles zu verändern. Porque ele que deu a ordem para alterar tudo. Wir sind jetzt unter der Pyramide gewesen, jetzt gehen wir mal rein. Primeiro nós estávamos embaixo da pirâmide, agora nós vamos entrar nela. Wenn Sie als Tourist hinaufklettern, müssen Sie zuerst diesen Schacht hochgehen. Man nennt ihn den aufwärtsgehenden Gang.
Esse aí, se vocês foram turistas para entrar lá dentro, vocês têm que primeiro subir nesse aí. É o corredor que sobe. Die Strecke ist 23 Meter, aber nur 1,3 Meter hoch. Tem 23 metros de comprimento, mas só tem 1 metro de 1,3 Meter. E 1 metro e 3 centímetros de altura. Also auch hier, wenn Sie hochkriechen, Sie müssen ganz tief runterbuckeln. Yeah, vocês têm que descer bem assim, andar, subir de joelhos. Natürlich stammen hier die Hühnerleitern und diese Dinger da stammen aus unserer Zeit, nicht aus der Zeit. E logicamente esses baldrames, essas escadas aí é da nossa época, não é da época deles. Nach 23 Metern betreten Sie die sogenannte große Galerie. Depois de 23 metros vocês chegam à grande galeria. Vorher mussten Sie sich bücken. Jetzt können Sie aufstehen und verstehen die Welt nicht mehr. Aí, primeiro vocês tinham que ir agachado, agora vocês podem ficar em pé e vocês não entendem mais o mundo. Denn das hier ist 8,5 Meter Höhe. Porque a altura disso é 8,5 metros. Und 47 Meter Länge. E 47 metros de comprimento. Und da tauchen die ersten Fragen auf. Aí vem as primeiras perguntas. Warum haben die Bauherren der Pyramide zuerst einen niedrigen, mickrigen Gang gemacht, so niedrig, dass sie nicht mal einen Sarkophag hätten reinschieben können? E por que então vem a pergunta? Por que primeiro fizeram uma coisa tão baixa que nem um sarcófago não cabia? Und dann nach 23 Meter Kriechgang diese gigantische Anlage her. E depois de 23 metros essa gigante construção. Da oben betreten Sie die Königskammer. Lá em cima vocês vão entrar na Câmara do Rei. Und da unten etwas tiefer liegt die kleinere, die Königinnenkammer. E pouco abaixo vem a Câmara da Rainha. Wobei das alles Worte sind. Königskammer, Königinnenkammer, die haben wir erfunden. Wie es die Erbauer genannt haben, wissen wir nicht. E esses nomes fomos nós que inventamos. Como eles chamavam, nós não sabemos. In der Königinnenkammer gibt es 2 Löcher in den Wänden. Na Câmara da Rainha tem 2 buracos na parede. Das hier ist die Südseite. Esse é lado sul. Aber genau gegenüber, in der Nordseite, ist dasselbe Loch noch einmal. E logo em direção, na mesma altura, ao norte, tem o mesmo buraco. Ich zeige das Bild deshalb, damit Sie aufgrund meiner Hand ungefähr abschätzen können, wie klein das eigentlich ist. Es sind etwa 14 Zentimeter. Ele está mostrando isso em relação à mão dele para vocês verem o tamanho desse buraco. No máximo é 14 centímetros. Und jetzt kommt ein sehr, sehr wichtiger Satz, den Sie nie vergessen dürfen. Agora vem uma coisa importante que vocês não devem esquecer. Die beiden Löcher, hier Süd und Nord, gibt's erst seit 110 Jahren. Esses 2 buracos só existem desde 110 anos. Vorher waren die Wände zu. Antes as paredes eram fechadas. Dann kam ein Engländer, der Mr. Dixon, der hatte ein Hämmerchen und klopfte alle paar Então Zentimeter an veio die Wände. inglês, o Mr. Dixon, ele tinha martelo e começou a bater nas paredes. An 2 Stellen klang's hohl. Em 2 lugares estava oco. Erst jetzt hat man Meißel und Hammer geholt und das Ding da rausgeworfen. E aí eles pegaram a chave de coisa e alavancas e tiraram esses buracos. Dasselbe auf der gegenüberliegenden Seite. E no outro lado também a mesma coisa. Die ganze Archäologenschaft hat immer behauptet in der Fachliteratur, das seien beides nur symbolische Schächte. Toda a arqueologia dizia que era tudo poços simbólicos. Man sagte, die Schächte seien im besten Fall 6, höchstens 8 Meter lang. Da würden sie blind enden. Eles só diziam que no máximo tinha 6 a 8 metros e aí acabaria. Diese Ansicht dauerte so lange, bis vor 14 Jahren ein Freund von mir daherkam, der Rudolf Gantenbrink. Isso demorou até uns 14 anos atrás, quando um amigo dele chegou. Rudolf Gantenbrink. O nome dele é Rudolf Gantenbrink, é um amigo do Edeniken. Und Rudolf Gantenbrink hat die Ägyptologen überzeugen können, er könnte einen Roboter bauen und da hineinfahren. E ele conseguiu convencer os arqueólogos que ele podia fazer um robozinho para entrar lá dentro. Die Ägyptologen meinten, der Schacht ist sowieso höchstens 8 Meter, also soll er doch bauen, der blamiert sich dann schon. Então ele disse, mas os arqueólogos diziam, não, isso no máximo é de 8 metros, não adianta fazer, vocês iam ficar ridículo. Und so entstand dieses technische Wunderwerk. Aí, então eles fizeram essa maravilha da tecnologia. Ein Stahlgerippe, Coisa de aço, 6 Elektromotoren, 6 motores elétricos, Halogenscheinwerfer,
Ele tem projetores de luz halogênica, Videokameras, câmera de vídeo. dann 4 Räder, darum hat man Raupen gemacht. E em cima, então, eles botaram 4 rodas e botaram uma esteira. Das alles hatte einen Grund. Man kann nämlich dieses Fahrzeug nicht wie ein Spielzeugauto über Funk steuern. Mas isso tem tudo diferente. Eles não podem ser conduzidos que nem brinquedo. Warum denn nicht? Wieso geht das nicht über Funk? Por que que não vai assim? Nehmen Sie mal an, das Fahrzeug sei 10 Meter in einem Schacht drin. Vocês imaginam que ele está dentro, 10 metros dentro. Jetzt würden Sie ein Funksignal geben, das Fahrzeug soll anhalten und zurückfahren. Então você dá sinal no controle para ele parar e retornar. Aber wegen den Pyramidensteinen kommen die Funkwellen nicht beim Fahrzeug an. Mas por causa das pedras da pirâmide, os sinais de elétricos não chegam lá. Und das blöde Ding bleibt da drin stecken. E esse tolo do robô fica lá preso. So, wenn Sie das Fahrzeug nicht über Funk steuern können, müssen Sie es über Kabel steuern. Então, já que não dá para ser assim eletronicamente, tem que ser através de cabos. Deshalb hat der Roboter immer ein Kabel hinter sich herziehen müssen. Por isso que ele tem sempre cabo que ele puxa. Sie sehen hier, die Wände ändern dauernd. Vocês podem observar que toda hora eles mudam as paredes. Mal ist es Sandstein, dann Granit. Às vezes é pedra simples de areia, granito. Dann Diorit. Diorit. Dann Alabaster. Alabaster schaut aus wie weißer Marmor. Alabastro parece mármore branco. Dann hat man den Eindruck, man habe mit Absicht einen Verputz an die Decke und an die Wände geknallt. Então tem essa impressão que eles botaram algum reboco nas paredes. Wenn Sie die Bilder sehen, dann könnten Sie verführt sein zu glauben, das ist ein großer Schacht, da kann man hineinkriechen. Quando vocês veem essas paredes, vocês acham que a gente pode entrar lá dentro. Denken Sie an meine Hand von vorher. Das sind nur 14 cm Seitenlänge. Mas vocês lembram da mão dele, que é só 14 centímetros, esse tamanho desse poço, desse buraco? Plötzlich stieß man auf Kratzspuren. De repente tem arranhões na parede. Und zwar horizontal wie vertikal. Tanto horizontalmente como verticalmente. So als hätte irgendwer was hineingedrückt vor Assim como alguém 1000 anos atrás tivesse imprensado alguma coisa. Der Roboter fuhr ganz langsam im Innern der Pyramide immer höher. E o robô foi bem devagarzinho, cada vez subindo mais. Die ersten 2 Meter waren noch horizontal gewesen. Os primeiros 2 metros eram horizontais. Und dann begann die Steigung im Innern der Pyramide, immer höher hinauf. Então começou em declive a subida dentro da pirâmide. Nach 34 Metern Depois de 34 metros, kam plötzlich ein Hindernis, ein Steinbalken war quer hier eingelegt. Aí depois veio aparecer obstáculo de uma viga transversal. Der Roboter war am Anfang zu groß, immer wenn da dran stieß er oben an der Decke an. Então o robô estava muito grande, toda vez que ele chegava lá perto, ele batia no teto. Man musste ihn 4-mal wieder zurückdirigieren und die Höhe verändern. Am Ende fehlten 2,5 Zentimeter von der ursprünglichen Höhe. Então toda vez 4 vezes eles tiveram que retornar ele para diminuir a altura dele. No fim foi 2,5 centímetros de redução. Dann nahm der Roboter das Hindernis und fuhr immer weiter bis 62 Meter im Innern der Pyramide. Aí o robô conseguiu passar pelo obstáculo e foi 62 metros a meios para dentro. Jetzt tauchte eine kleine Türe auf mit 2 Metallbeschlägen. Aí ele chegou numa portinha pequena com 2 metais. Einer da unten liegt rechts. Estava lá, pedaço quebrado lá no lado direito. Die Wände hier sind Alabaster. Schaut aus wie weißer Marmor. As paredes são de alabastro, parece mármore branco. Sehen Sie gleich den Laserpunkt, der geht unter der Vocês Türe durch. reparem, o ponto de laser ele passa por baixo do bloco. So man weiß, dass die Türe nicht aufliegt. Aí você sabe que ela não é fixa no chão. All diese Bilder sind rund 14 Jahre alt. Todas essas fotografias têm a idade mais ou menos de 14 anos. Was ist eigentlich seither passiert? O que aconteceu desde então? Vor 9 Jahren kam die amerikanische Gesellschaft National Geographic Society. Há 9 anos chegou a National Geographic. Die hatten einen neuen Roboter gebaut. Eles fizeram robô novo. Und der neue Roboter hatte einen Bohrer. E o novo robô tinha uma furadeira. Mit dem Bohrer ist hier ein Loch gemacht worden. Aí com a furadeira fizeram buraco aí. Dann hat man in einer internationalen Fernsehsendung der Weltöffentlichkeit gesagt, jetzt würde zum ersten Mal eine Kamera durch das Loch geschoben. Aí eles falaram numa transmissão internacional que era a primeira vez que eles iam mostrar
atravessar essa porta, furador. Man hat das Wort live eingespielt. Botaram lá em cima a palavra live. Das war erstunken und erlogen, die Sendung war hinten und vorne nicht live. Isso foi uma grande mentira e nada nem na frente nem atrás foi live. Sie hatten schon vor der Sendung über 100 Bilder geschossen und wussten genau, dass hinter dem Loch nichts ist. E eles já antes dessa transmissão, eles já sabiam, já tinham muitas fotografias e sabiam que atrás desse buraco não tinha nada. Wenn man dahinter eine Sensation gefunden hätte, hätte man es der Weltöffentlichkeit gar nicht gezeigt. E se eles tivessem achado alguma sensação, eles nem iam mostrar para publicamente. Immerhin, man hat durch das Loch eine Kamera geschoben und hat dann nach 23,5 Zentimetern diese Wand da gesehen. E mesmo assim botaram uma câmera e depois disso de 23 metros acharam essa aí. Das alles war vor 9 Jahren. Isso foi 9 anos. Wie ging die Geschichte weiter? Haben Sie was in der Öffentlichkeit gehört? Vocês escutaram alguma coisa como essa história continuou? Da kam ein reicher Mann aus Singapur. Aí veio homem rico de Singapura. Und der hat der Altertumsverwaltung vorgeschlagen, er würde wieder einen neuen Roboter bauen. Aí ele sugeriu que ele construiria novo robô. Und mit diesem Roboter könnte er Schwingungen erzeugen und die Schwingungen würden die Mauer hier zerbröseln. Então, com esse robô, ele poderia fazer vibrações que essas paredes podiam cair. Aber die Altertumsverwaltung war nicht einverstanden damit. Mas o que conserva essas coisas antigas não concordaram com isso. Immerhin sagte man dem reichen Herrn aus Singapur, wenn er wolle, könne er einen dünnen Bohrer machen und ein dünnes Loch da hineinbohren. Mas mesmo assim eles falaram para esse senhor rico de Singapura que ele podia fazer outro robô com uma furadeira menor. Jetzt haben Sie gesehen, von der ersten Türe ist das Loch, den National Geographic Society gebohrt hat. Primeira porta, vocês viram o buraco que a National Geographic fez. 23,5 Zentimeter dahinter kommt diese Wand. E depois, 23 centímetros depois, vem essa parede. Wenn Sie also in dieser Wand ein Loch bohren wollen, durch das erste Loch durch, müssen Sie einen langen Bohrer haben. E se vocês querem fazer através desse primeiro buraco para fazer buraco no outro, vocês têm que ter uma furadeira bem comprida. Und so entstand ein neuer Roboter und der trug den Namen Jedi. E aí eles fizeram novo robô, esse robô se chama Jedi. Jedi, né? Ist ein doppelzüngiges Wort, doppeldeutiges Wort. O Jedi é uma palavra de significado dobrado. Jedi heißt auf Arabisch Cheops. E a palavra Jedi em árabe significa Cheops. Aber Jedi sind aus der Star Wars, der Sternserie, die Jedi-Ritter, die alle Rätsel lösen. E vocês conhecem pelo Star Wars, aquela seriado que eram aqueles lutadores lá das estrelas. So, dieser Roboter hier heißt Jedi. Esse robô se chama Jedi. Der hat einen langen Bohrer und hat ein Loch durch die Wand gebohrt. Ele tem uma furadeira bem grande e ele fez buraco. Allerdings nur so dünn, dass man ein Endoskop hineinschieben konnte. E ela é tão fino o buraco que só pode pôr endoscópio. Mit einem Endoskop gehen Sie in Ihren Magen. Mesmo que eles entram no estômago da gente. Mit Endoskopen machen Sie keine Panoramabilder, sondern viele kleine Einzelbilder. Com endoscópio você não faz uma fotografia panorâmica, mas muitas fotografias pequenas. Das ist hier geschehen. Man hat ein paar 100 Bilder geschossen. Então foi o que aconteceu. Eles fizeram algumas centenas de fotografias. Und in der richtigen Reihenfolge zusammengesetzt. E juntaram evidentemente na ordem certa. Und was ist hinter der Wand? E o que tem atrás da parede? Ein neuer Raum. Nova sala. Poliert, fixfertig, blitzsauber. Polido e muito limpo, perfeito. Mit 2 Metallbeschlägen. De novo com 2 pegadores de metal. Mit einem perfekten Loch. Com buraco perfeito. Und mit Schriftzeichen, die nicht hieroglyphisch sind. Com sinais de escrita que não são hieróglifos. Jetzt muss ich nochmals auf diesen Herrn Al-Mamun zurückkommen, der als erster die Pyramide geöffnet hat. Então eu tenho que voltar para o Al-Mamun, que foi o primeiro que abriu a pirâmide. Al-Mamun sagt auch, neben den 4 Räumen, die er gefunden habe er Schriften gefunden, die seien neben den Sarkophagen gelegen. Então ele também falou que perto desses 4 salas que ele achou, tinha uma escrita que estava perto dos sarcófagos. Aber er selber und seine Weisen und seine Gelehrten hätten die Schriften nicht übersetzen können. E ele mesmo e os sábios daquela época dele, eles também não conseguiram traduzir essas escritas. Wenn diese Schriften aus Cheops Zeiten gestammt hätten,
hätte man sie lesen können. Se essas escritas fossem da época do Kelps, a gente poderia ter lido. Zu Cheops Zeiten schrieb man in Hieroglyphen. Que na época de Kelps se usava hieróglifos. Auch diese Schriften sind nicht Hieroglyphen. Também essa escrita não são hieróglifos. Also stammen sie nicht aus Cheops Zeiten. Então não é da época de Kelps. Wie war das mit Henoch? Como é que foi isso com Enoque? Er hat doch seine Bücher seinem Sohn übergeben mit dem Auftrag, hebe sie sorgfältig auf für die Geschlechter nach der Flut. Então, isso eu lembro que o Enoque pediu para Matusalém cuidar bem dos livros para as gerações futuras depois do dilúvio. Und jetzt finden wir plötzlich Spuren von Wasser, das tatsächlich Wasser über den Pyramiden gelegen hat. E agora nós estamos achando vestígios que realmente tinha água por cima das pirâmides. Und wir finden neue Räume und neue Kammern in den Pyramiden, von denen die Ägyptologie noch vor 10 Jahren nicht mal träumen konnte. E nós estamos achando câmaras e outras salas novas que antigamente, há 10 anos atrás, a egiptologia não tinha nem sonhava com isso. Die neuesten elektronischen Messungen ergeben ein Netz von Korridoren und Kammern von über 1 Kilometer in der großen Pyramide. As novas medições eletrônicas, o resultado foi que tem 1 quilômetro, que tem câmeras e túneis e tudo de mais de 1 quilômetro. Und wer immer diese Schächte angelegt hat vor Jahrtausenden, wusste genau, erst eine Hightech-Society kann hinein. E esses que fizeram isso tudo, eles sabiam que só no futuro, com uma high tecnologia, eles podiam usar e chegar a esse conhecimento. Nehmen Sie mal an, vor 100 Jahren hätte irgendein arabischer Despot gesagt, in der Pyramide drin muss doch Geld sein, da will ich ran. Vocês imaginam que uns 100 anos atrás algum déspota dissesse que tem tesouro lá dentro e eu quero entrar? Er hätte nichts wissen können von diesen Räumen. Ele não tinha conhecimento dessas salas. Vergessen Sie nicht, die Löcher in den Wänden sind ja erst vor 110 Jahren entstanden. Vocês não esquecem que esses buracos aí que só estão aí há 110 anos. Niemand hätte da hineinkriechen können. Ninguém podia ter entrado lá dentro. Die Schächte haben ja nur 14 cm Seitenlänge. Porque esses buracos só têm 14 centímetros de lado. Kürzlich hat mir irgend so ein Dummkopf erzählt, das sei alles ganz anders gewesen. Recentemente algum bobo contou para ele que isso foi bem diferente. Zuerst habe man die Pyramide gebaut und später dann die Schächte hineingemeißelt. Primeiro eles contou para ele que primeiro eles fizeram a pirâmide, depois que eles fizeram os poços lá dentro. Bei 14 cm Seitenlänge kriegen Sie nicht mal einen Lilliputaner rein. Com 14 centímetros de lado, você não consegue nem botar liliputaner lá dentro. Das alles war Bestandteil der Planung von allem Anfang an. Isso já foi planejado desde o começo. Aber Cheops stammt doch aus der Eisenzeit, sein Vater Snofu aus der Steinzeit. Mas Kelps era da época do ferro e o pai dele Snorfo foi da época da pedra. Es gab doch gar keine Ingenieure, die derartige Planungen mit 1 Kilometer Gänge und Räume hätten machen können. Na época não tinha engenheiros que podiam fazer planejamento com 1 quilômetro de salas. Und dann tauchen Schriften auf, die gar nicht hieroglyphisch sind. E aparecem escritas que nem são hieróglifos. Also fällt Cheops weg. Nisso Kelps cai. Zu Cheops Zeiten hätte er in Hieroglyphen geschrieben. Na época de Kelps se escrevia com hieróglifos. Was erwartet uns noch hier? O que nos espera ainda aqui? Es kommt immer mehr zum Vorschein und man kann immer weniger dagegen tun. Cada vez está aparecendo mais evidências e a gente não pode ir contra. Die Altertumsverwaltung in Kairo wollte nicht, dass diese Bilder an die Öffentlichkeit kommen. Eles não queriam que essas fotografias viessem a público. Aber es gibt Archäologen und Beteiligte, die hier arbeiten, die sagen, wir wollen, dass es an die Öffentlichkeit kommt, gegen unsere Chefs. Mas tem arqueólogos e que ajudam aí, que querem que isso venha a público e trabalham contra o chefe deles. Die Archäologen selber dürfen nicht an die Öffentlichkeit, sie verlieren sofort ihren Job. E os arqueólogos, pessoalmente, não podem ir publicamente porque eles perdem o trabalho deles. Also spielt man die Sachen mir zu und weiß, der Erich wird sie veröffentlichen. Então eles passam para ele meio escondido e ele leva a público. Deshalb kriege ich die Bilder zugespielt, die so sensationell sind.
Por isso que ele consegue essas fotografias sensacionais. Und von unter der Pyramide und dem Wasser und dem Schachten und dem Sarkophag im Wasser drin etc. Então, assim ele conseguiu as fotografias da água, dos sarcófagos dentro da água, etc. Jetzt leben wir ja, wie Sie alle wissen, in der Tagespolitik in einem sogenannten Klimawechsel. Como vocês sabem, nós estamos vivendo numa época de mudança climática. Ich bezweifle keine Sekunde, dass wir Klimawechsel haben. Eu não duvido nem um minuto que tem segundo que nós temos mudança de climática. Nur bin ich überzeugt, CO2 hat damit gar nichts zu tun. Mas eu tenho CO2. Mas ele tem certeza que o CO2 não tem nada a ver com isso. Wir hatten vor Jahrtausenden Klimawechsel, definitiv. Nós já temos muitas mudanças climáticas, definitivamente. Das kann man zum Beispiel in den Schweizer Alpen ganz leicht beweisen. E pode se provar nos Alpes suíços. Die Gletscher haben sich damals zurückgezogen, das Meerwasser ist gestiegen. O gelo lá na época se retraiu e as águas do mar subiram. Aber damals gab es keine Fabriken, es gab keine 6 Milliarden Menschen, es gab keine Autoabgase. Na época não tinha gases de automóveis, não tinha fábricas, não tinha nada disso. Also kein künstlich erzeugtes CO2. E não tinha nenhum artificial CO2. Und trotzdem Klimawechsel. E tinha mudança climática. So, man sollte sich endlich mal nach anderen Gründen umsehen, als dauernd die Welt verrückt zu machen mit diesem CO2. E finalmente a gente tinha que se mudar a direção do pensar e se dirigir a outras coisas e não deixar o mundo doido pelo CO2. Was hat das alles mit dem da zu tun? O que tudo isso tem a ver com isso aí? Jetzt tauen zum Beispiel Stücke der Arktis oder der Antarktis auf. Agora estão aparecendo pedaços do Ártico. Und plötzlich tauchen auf dem Eis Bauwerke auf, die wir seit Jahrtausenden nicht gesehen haben. E de repente aparecem construções que há milhares de anos nós nunca vimos. Unsere Satelliten und unsere Flugzeuge sehen sie und sie werden in die Bildschirme in ihren Wohnzimmern eingespielt. E eles podem fotografar com aviões e os satélites e vocês veem pela televisão. Und diese Bauwerke müssen ja Jahrtausende alt sein, sonst wären sie nicht unter ewigem Eis und Schnee gewesen. E eles têm milhares de anos, por isso eles não estariam embaixo de neve e gelo. Und darauf Informationen in diesen Bauwerken, die uns alles über den Haufen werfen, was wir bisher geglaubt haben. E essas informações então mudam totalmente aquilo que nós até agora conhecemos. Dasselbe passiert hier in der großen Pyramide. A mesma coisa acontece na grande pirâmide. Über 1 Kilometer Korridore, Schächte und Gänge, die bisher unbekannt waren. Mais de 1000 quilômetros de corredores e outros poços e todos e salas que por enquanto ninguém conhecia. Und Henoch hat seinem Sohn Methusalem vor der Flut gesagt, er soll die Bücher aufbewahren für die Geschlechter nach der Flut. E o Enoque falou para o filho Matusalém guardar bem os livros para as gerações futuras depois do dilúvio. In den alten arabischen Überlieferungen über die Pyramide heißt es auch, die Wände seien voll gewesen mit Bildern. Nesse conhecimento árabe, eles falaram que a pirâmide antiga estava cheia de mit Bildern. Com quadros. Aber wie Sie hier sehen, ist kein einziges Bild, nichts da. Mas como vocês veem, não tem nenhum quadro, nada pendurado. Aber überall in den Wänden finden Sie so kleine Halterungen. Mas em todos os lugares nas paredes você vê tipo de gancho. Was haben diese Halterungen eigentlich getragen? O que esses ganchos seguravam? Ich zeige es Ihnen in einer Computeranimation. Ele vai mostrar pela animação pelo computador. Genau wie die Alten schrieben, ursprünglich waren Bilder an den Wänden. Assim como os antigos escreveram, chegaram ao nosso conhecimento, tinha quadros na parede. Von Osiris, Isis, von den Außerirdischen, von Henoch und von Methusalem. De Osiris, Isis, dos extraterrestres de Matusalém. Und wir haben sie weggerissen. Irgendwelche Grabräuber haben nichts verstanden, haben alles weggerissen und eingeschmolzen. E alguém ladrão assim roubou e tudo e diluíram, né? Derreteram. Aber auch wenn die Bilder nicht mehr da sind, die Schriften von Henoch, die finden wir noch. E mesmo que os quadros não estão lá, mas os escritos de Enoque nós ainda vamos achar. Und dann leben wir etwas, das sage ich, der Götterschock.
Aí nós vamos sentir o choque dos deuses. Zum einen kommen Informationen aus den alten Bauwerken hervor. De lado vem informações dessa velha construção. Zum anderen kommen die Außerirdischen zurück. Sie haben es versprochen. E de outro lado, os extraterrestres vão voltar, porque eles prometeram. Jede Kultur der Antike kannte die Wiederkunftserwartung. Toda a cultura antiga sabia e conhecia a esperança da volta. Als die spanischen Eroberer zum Beispiel Peru eroberten oder Zentralamerika, glaubten die Eingeborenen am Anfang, das seien Götter. Quando os espanhóis chegaram aqui na América Central, os habitantes de lá pensavam que eles eram os deuses. Und das weltweit, überall haben die alten Kulturen bereits Götter erwartet, weil irgendwer versprochen hatte, wir kommen dann wieder. E mesmo nas culturas antigas, ao redor do mundo, eles esperavam a volta dos deuses. Wie haben wir es denn heute? Como é hoje? Ich bin katholisch erzogen worden. Eu fui criado na religião católica. Und die Christen warten auf die Wiederkunft von Jesus. E os cristãos estão voltando no retorno de Jesus. Können Sie nachlesen beim Evangelisten Markus. Vocês podem ler no Evangelho de Marcos. Ja, und die muslimische Gesellschaft? A sociedade islâmica. Die warten auf die Wiederkunft ihres Mahdi. Eles estão voltando, esperando o regresso do Mahdi. Und die jüdische Religionsgemeinschaft? E os judeus? Die warten seit über 5.500 Jahren auf die Wiederkunft ihres Messias. Eles estão esperando há 5.500 anos no retorno do Messias. So nicht nur die ausgestorbenen Kulturen kannten die Wiederkunftserwartung, auch die heute lebendigen Religionen. Até as culturas que já estão destruídas, que não existem mais, também tinham esse conhecimento até nossa hoje em dia. Aber es wird kein Jesus wiederkommen und kein Buddha und kein Mohammed und kein Mahdi und kein Messias, sondern schlicht und einfach Außerirdische. E não vai voltar Jesus, nem Mahdi, nem o Buda, nem nada desses, mas vão voltar os extraterrestres. Und dann erleben wir hier den Götterschock. Então nós vamos sentir o choque dos deuses. Und wieso ist das so? E por que é isso assim? Weil wir so erzogen worden sind. Porque nós fomos educados assim. Auf diesem Planeten gibt es ganz grob gesagt zwei Gruppen von Menschen. Aqui, a grosso modo, nesse planeta tem dois grupos de pessoas. Die eine Gruppe ist religiös, egal welcher Religion. Grupo é religioso, tanto faz que tipo de religião. Die Religiösen glauben, der liebe Gott habe alles gemacht. Os religiosos acreditam que Deus fez tudo. Natürlich die Pflanzen, die Tiere, aber als Krone der Schöpfung hat der liebe Gott uns Menschen gemacht. Que fez as plantas, os animais, mas os maiores fomos nós humanos que Deus criou. Also Krone der Schöpfung. É, a coroa da criação. Die andere Gruppe der Menschen ist wissenschaftlich. Die glaubt nicht an die religiöse Botschaft. E o outro grupo são cientistas. Eles não acreditam na mensagem religiosa. Die sind überzeugt von der Evolution. Eles estão acreditando na evolução. Aber an der Spitze der Evolution stehen natürlich wir. E no ponto, no princípio, no principal, nós estamos nós, humanos. Ist Ihnen, liebe Gäste, schon mal aufgefallen, dass wir in beiden Fällen, ob religiös gesehen oder wissenschaftlich, die Größten sind? Vocês já repararam que nos dois lados nós somos os maiores? Wir halten uns für etwas Einzigartiges im Universum. Nós nos consideramos os maiorais no universo. Wir wollen gar keine Außerirdischen. Nós nem queremos extraterrestres. Wir haben Angst vor der Entdeckung von Außerirdischen. Nós temos medos da descoberta dos extraterrestres. Weil dann sind wir nicht mehr die Größten und sind Porque nicht aí einzigartig. nós não somos mais os únicos nem os maiores. Es ist ein psychologisches Problem. É problema psicológico. Und deshalb der Götterschock. E por isso o choque dos deuses. Da kommen Informationen aus den alten Bauwerken raus und die Außerirdischen tauchen wieder auf. E porque aí tem informações nessas construções antigas que os extraterrestres vão reaparecer. Ich sehe dann die klugen wissenschaftlichen Diskussionen am Fernsehen. Eu vejo sempre a discussão científica na televisão. Wo einer dem anderen sagt, ja, damit konnte man doch nicht rechnen. Com isso, que conta para o outro, com isso nós não podemos contar. Natürlich konnte man damit rechnen. Man muss nur die alte Literatur kennen. Da stand alles schon drin. Claro que nós podemos contar isso. Vocês só têm que conhecer a literatura antiga, porque lá está tudo escrito. Deshalb sollten wir aus den vergangenen Fehlern lernen und sie nicht wiederholen. Então é bom nós aprender com os erros do passado e não repeti-los.
Wir sollten Dinge, die uns ein Henoch überliefert hat und viele andere, ernst nehmen. Nós temos que levar a sério o que o Enoque nos transmitiu. Wir sollten lernen, dass wir nichts Außergewöhnliches sind in diesem Kosmos. Que nós temos que aprender que nós não somos nada excepcionais nesse cosmos. Und wenn wir die Vergangenheit kennen, die Geschichte mit den Göttern, müssen wir auch keine Angst haben vor denen. E se nós conhecemos a história antiga com os deuses, nós não precisamos ter medo deles. Der größte Teil dieser sogenannten Götter vor Jahrtausenden verhielt sich wie Lehrmeister. Porque esses deuses antigamente que apareceram, eles se comportavam como professores, orientadores. Sie haben die Menschen unterwiesen, sie haben ihnen das Schreiben beigebracht, etc., wie Henoch ja niedergeschrieben hat. E eles ensinaram nós a escrever e outras coisas com orientações, assim como Enoque escreveu. Ich, liebe Gäste, bin inzwischen 78 Jahre alt. Ele, nesse meio tempo, ele está com 78 anos. Ich merke nichts davon, ich freue mich auf die nächste Zigarette. Eu não sinto nada disso, mas eu estou contente com o próximo cigarro. Und auf den Glas Wein heute Abend. E copo de vinho hoje à noite. Aber ich glaube, ich bin nur deshalb so lebendig und frisch im Kopf, weil ich mich mit all diesen Dingen beschäftige. E ele acha que ele está tão disposto ainda e consciente e lúcido, justamente porque ele se mantém com essas coisas. Und ich habe auch keine Angst vor der Rückkehr der Götter. Eu também não tenho medo do retorno dos deuses. Und keine Angst vor den Dokumenten, die da auftauchen. E nem medo desses documentos que vão aparecer. Für mich gibt es keinen Götterschock. Para mim não há choque dos deuses. Und für Sie alle, liebe Gäste, sollte es auch keinen E para Götterschock geben. vocês todos, queridos hóspedes, também não devia ter. Sie sind alle hergekommen heute und haben mäuschenstill einem umstrittenen Schweizer Schriftsteller zugehört. Vocês ficaram aqui me ouvindo bem quietinho. Em alemão a gente diz que nem um rato, assim, bem quietinho. E para escutar ele, discutido. Und ich hatte die Ehre, eingeladen zu werden von Raphael Curi und der Organisation hier vom Galileo. E ele teve a honra de ser convidado pelo Rafael Curi e pelo Instituto Galileu Galilei. Und ich habe die beste Übersetzerin neben mir, die man in ganz Brasilien überhaupt finden konnte. Das ist die Vera. Nein, das ist ele disse Muss que übersetzen hier. Nein. Ja, doch, ich verstehe die nicht. Doch. Ich habe die beste Übersetzerin. Ele disse que eu sou uma boa tradutora. Eu não acho, porque faz muitos anos que eu não falo alemão, mas eu procuro cada vez evoluir. Ich setze mich jetzt gerne draußen hin und wenn Sie noch eine Unterschrift mit einem Datum von mir haben möchten, mache ich das mit Vergnügen. Agora ele vai se sentar lá fora e se vocês querem alguma assinatura ainda de livro, ele faz com o maior prazer. Allerdings werde ich Ihre Namen nicht reinschreiben, weil ich sie gar nicht verstehe vom Portugiesischen her. Então ele disse que ele não vai botar o nome de vocês porque ele não entende esse português, esses nomes portugueses. Aber die Vera wird die Namen reinschreiben und ich schreibe da meine Unterschrift und das Datum drunter. E eu ponho os nomes de vocês e ele põe o nome dele e a data. Da kommt der Raphael, ich habe mich gerade öffentlich bedankt für die Einladung. Agora vem o Rafael, ele acabou de agradecer oficialmente. Und bei Ihnen bedanke ich mich, dass Sie hergekommen sind. Obrigado. E ele se agradece vocês por vocês terem comparecido. Thank you. Okay.